Бур лун, видза оланныд, пыдди пуктӧны велӧдысьяс. Серпасӧ литература кыв велӧдӧм отсалӧ бурджыка пырӧдчыны и текст содержаниеяс, и велӧдӧ велӧдчысьясӧс внимательнӧйджыка пырӧдчыны и сюжетъясӧ, и геройясӧ, геройясӧс серпасалӧмӧ, и гижысьлӧн мӧвпъяс восьтӧмӧ. Но и велӧдӧ, дерт, бурджыка аддзыны кывйысь ставсӧ, аслыспӧлӧслунъяссӧ, кывйысь кутшӧмкӧ зэв тӧдчана торъяс, кодъясӧн вӧдитчӧны гижысьяс, но и колӧ чайтны, мый серпасӧ литература кыв туялӧмыс отсалас и содтыны, кыпӧдны велӧдчысьяслысь кыв дорас интерессӧ, и не сӧмын кыв дорас, но и литература текстъяс дорас, буракӧ, тшӧтш. Но зэв бура тӧдам, мый таво зэв тӧдчана коми гижысь Альберт Егорович Ванеевлӧн ыджыд тшупӧда во, ыджыд тшупӧда пас пасйӧны. И сы вӧсна талун ми шыӧдчам Альберт Егорович Ванеев дорӧ. Сылӧн поэтическӧй текстъяс дорӧ. Коми литература зэв озыр енбиа кывбуралысьясӧн. На лыдын и, ми шуим нин, республикаса народнӧй поэт Ванеев, коді коми литератураын пуктіс тшӧтш и сонетъяс гижӧмлы. И вот ми талун шыӧдчам сылӧн поэзия дорӧ, но и медводз видзӧдлам сонетъяс. Но, дерт, ми кутам видлавны кыв боксянь. И медводз шыӧдчам сійӧ средствояс дорас, кодъяс петкӧдлӧны экспрессиясӧ, артмӧдӧны кывбуръясыслысь да сонетъясыслысь выразительностьсӧ. И, дерт, тайӧ поэтлысь аслыспӧлӧслунсӧ. Быд кывбур тэчысь аслыс ногӧн аддзӧ сійӧс кытшалысь озыр, зэв уна сикас мирсӧ, зэв ӧдйӧ вежласьысь олӧмсӧ, олӧмас лоӧмторъяссӧ, донъялӧ найӧс. Поэзия текстъясас вайӧдӧм став висьталанторсӧ, ассьыс майшасьӧмъяссӧ медводз лэдзӧ сьӧлӧм пырыс. Ванеев поэзияысь кывбуръясысь, дерт, и сонетъясысь тшӧтш тыдовтчӧны поэтыслӧн пытшкӧсса мӧвпъясыс, тӧждъясыс, олӧмсӧ сылӧн синмӧн аддзӧмыс, гӧгӧрвоӧмыс, йӧз да олӧм дорас эмоциональнӧй отношениеыс, радейтӧмыс. Вӧр-васӧ, чужан мусӧ, коми мортсӧ пыдди пуктӧмыс, а сідзжӧ и найӧс донъялӧмыс. Мӧвпъяссӧ, сьӧлӧм кылӧмъяссӧ, видзӧдласъяссӧ босьтӧм могысь быд поэт корсьӧ, бӧрйӧ буретш сылы лӧсялана, сылысь могъяссӧ да сьӧлӧм кылӧмъяссӧ олӧмӧ пӧртӧм могысь колана торъя кывъяс, синтаксис тэчасъяс, выразительнӧй экспрессия средствояс. Быд кывбур тэчысь торъялӧ мукӧдсьыс сӧмын сылы лӧсялана гижан ногӧн, гижан сямӧн, аслыспӧлӧс кывйӧн, стилистикаӧн, а сідзжӧ и кывворнас, кодӧн вӧдитчӧ тайӧ гижысьыс, да синтаксис тэчасъясӧн вӧдитчӧмнас. Быдӧнлы лӧсялӧ сьӧлӧм кылӧмъяссӧ аслыс ногӧн босьтӧм, выразительнӧй да изобразительнӧй средствояс, экспрессия петкӧдлан ногъясӧн вӧдитчӧм. Дерт, тшӧтш и Ванеевлӧн гижан сямыс, гижан ногыс, кывйыс зэв аслыспӧлӧс, сӧмын сылы лӧсялана. И мукӧд поэт кывйысь торъялана. Сійӧ кывбуръяссӧ да сонетъяссӧ тэчӧ зэв кужӧмӧн. Зэв кокниа, зэв югыда, сылӧн кывйыс зэв кокни. И тайӧ поэтыс ичӧтик, йӧрыша, поэтическӧй текстъясас кужис зэв уна тор йылысь юӧртны. Уна торйӧн юксьыны вомъёртыскӧд. Уна сикас сьӧлӧм кылӧм восьтны, пырны лыддьысьыслы сьӧлӧмас и вежӧрас. Гӧгӧрвоана, мый поэзияын медшӧрнас лоӧ гижысьыслӧн пытшкӧсса мирыс, пытшкӧсса олӧмыс, сылӧн тӧждъясыс, мӧвпъясыс, майшасьӧмъясыс, олӧмсӧ, йӧзсӧ ас ногыс аддзӧмыс да гӧгӧрвоӧмыс. Быд поэзия текстын синтаксисыс, синтаксис средствоясыс лоӧны медся тӧдчананас, кыдз и серпаса художество литератураын ставнас медся тӧдчана синтаксическӧй тэчасъяс. Вот та йылысь зэв стӧча гижӧны кывтуялысьяс. Вот цитируйта тӧдчана языковед, лингвист, отечественнӧй российскӧй лингвист Ковтуновалысь кывъяс. В поэтическом синтаксисе можно увидеть более регулярно, чем в лексике, и более строго очерченную систему средств выражения. И это естественно, поскольку грамматические категории формы носят обобщённый характер, обладают регулярной воспроизводимостью, легче складываются в систему и легче обозримы. Вот зэв ясыда тӧдчӧдӧма, мыйла синтаксисыс лоӧ медся тӧдчананас поэзия текстъясын. И буретш синтаксисысь медводз тыдовтчӧ гижысьыслӧн киыс, да, кыдзи коді гижӧ, коді кыдзи вӧдитчӧ, киыс кавычкаясын, дерт. Тыдовтчӧ гижысьыслӧн сямыс, аслыспӧлӧслуныс. Но ещӧ раз цитируйта серпаса литература кывтуялысьясӧс. Ну, вот шуам, мый гижӧ Иванчикова. Синтаксис является необходимой организующей частью структуры художественного текста. В нём писательский почерк отражается наиболее непосредственно и зримо, как бы изображаемое ни было удалено от автора его художественной волей. Вот татысь, кывъясысь ещӧ раз тӧдчӧда синтаксислӧн пайыс, да, поэтическӧй текстъяс гижӧмын синтаксислӧн пай. Ну и дерт жӧ, Ванеевлӧн поэзия кывйыс, тшӧтш и синтаксисыс, кыдзи пасйим нин, зэв аслыспӧлӧс. Вывті ёна торъялӧ мукӧд поэт кывйысь. Ассьыс могъяссӧ, олӧмас пӧртӧм сьӧлӧм кылӧмъяссӧ восьтӧм могысь, быд пӧрйӧ сійӧ аддзӧ зэв лӧсялана синтаксис тэчасъяс да кужӧмӧн вӧдитчӧ наӧн сонетъясас и кывбуръясас. Дерт, поэзия гижӧдъяслы пыр лӧсялӧ экспрессия. Ӧд поэтыс медводз аддзӧ, кылӧ сьӧлӧмнас, мирсӧ художественнӧя тӧдмаліг-серпасалігӧн кывбуралысьыслы медшӧр объектнас лоӧ сылӧн аслас пытшкӧсса мирыс, сылӧн мирсӧ, олӧмсӧ сьӧлӧмнас, ловнас кылӧм-гӧгӧрвоӧмыс, олӧм да олӧмас лоӧмторъяс, вежсьӧмъяс дорас эмоциональнӧй отношениеыс и сылӧн субъективнӧй донъялӧмыс. Поэзияын да прозаын экспрессивнӧй сёрнисӧ восьтӧм-серпасалӧм могысь гижысьясыс вӧдитчӧны уна сикас кыв средствоӧн, петкӧдлан ногъясӧн. На лыдӧ пырӧны шыӧдчӧмъяс, пыртана тэчасъяс, сёрни-синтаксическӧй фигураяс, но на лыдын и эмфаза, и риторическӧй горӧдӧмъяс, и риторическӧй юалӧмъяс, и анафора, и эпифора, и эллипсис, градация, содтана тэчасъяс, уна лыда союзъяс, мӧвпсӧ помавтӧмлун, но и сідз водзӧ. Кывбуралысьыслы экспрессиясӧ восьтны отсалӧны и уна сикас сёрникузяяс. На лыдын и висьталан могъяс сертиыс уна пӧлӧс сёрникузя. Сійӧ и юалана, и чуксалана, и юӧртана сёрникузя, и эмоциональнӧй рӧм сертиыс горӧдана сёрникузяяс, абу тырмана, ӧти сюрӧса юкана тэчасъяс, кыв-арт вежӧм, но и сідз водзӧ. Ванеев сонетъясас да кывбуръясас серпасалӧ сійӧс кытшалысь ортсысса и лирика геройыслысь пытшкӧсса мирсӧ, коми мортсӧ, йӧзкостса йитӧдъяссӧ. Наын зэв кужӧмӧн восьтӧ и коми мортлысь пытшкӧсса мирсӧ, сьӧлӧмкылӧмсӧ, сылысь этшсӧ, коми мортыслысь русӧ и коми мортсьыс торйӧдны позьтӧм вӧр-васӧ, сійӧ кадся олӧмсӧ, ассьыс сьӧлӧм дойсӧ. Но серпасалӧ поэтыс зэв асьногӧн: аслас сьӧлӧм и аслас вежӧр лов пырыс лэдзӧмӧн, сьӧлӧмкылӧмъяссӧ эрдӧдӧмӧн, восьтӧмӧн, лӧсялана синтаксическӧй тэчасъяс бӧрйӧмӧн. И тайӧ гижысьыс быд пӧрйӧ тӧдчӧдӧ, мый Коми муыс сылы абу прӧстӧ географическӧй юкӧн, а сылӧн меддона торйыс, чужаніныс, кӧні олісны да зілисны пӧль-пӧчыс, бать-мамыс, рӧдвужыс, ёртъясыс, кӧні ачыс чужис-быдмис, верстяммис, сувтіс кок йылас. И уна сонетын сійӧ тӧдчӧдӧ, мый чужан муыс сылӧн мамыслӧн сой, чужан сиктыс — кок вужйыс, кӧні лымйыс абу прӧстӧ лым, а гортса лым, а чужан кывйыс абу прӧстӧ кыв, а ловъя кыв. И уна поэтическӧй гижӧд сиӧ чужан инъяслы, чужан вӧр-валы, сэні олысьясыслы, быдмӧгъясыслы, вӧр-ваас лоӧмторъясыслы. Вот вайӧда некымын кывбур ним: «Льӧмъяс», «Камсамас», «Сиктын», «Нимтӧм ёль», «Гулюяс», «Менам мозын», «Пыйыс ю», «Ю дорын кыр йылын», «Войвывса дзоридз», «Лысва», «Пожӧм яг», «Кальсы», «Жонь», «Ниа», «Зарава», «Арся вӧрын», «Вой кыа», «Зарни кодзув», «Дзоридзъяс», «Усьӧ лым», «Кынмалыштӧм пелысь», «Кыдзъяс», «Тувса войӧ», «Сӧстӧм пожӧмъяс» и сідз водзӧ. Вот аддзанныд, кывбур нимъясыс нин юӧртӧны, мый майшӧдлӧ тайӧ поэтсӧ, да, и мый сылы лоӧ медся тӧдчананас, медся колананас. И мый кокньӧдӧ, да, сылысь сьӧлӧмсӧ, и кутшӧм темаяс дорӧ шыӧдчӧ, мый медшӧрнас лоӧ сылӧн поэзияын. Но и, дерт, уна поэтическӧй гижӧд сиӧ медся дона войтырыслы, мамыслы, пӧчыслы, батьыслы, Ириналы, но Ирина, Ирина Михайловна Ванеева, да, сылӧн гӧтыр. Дерт, уна поэтическӧй текстын восьтӧ и том йӧзлысь олӧмсӧ, олан сямсӧ, том йӧзлысь интересъяссӧ, радейтчӧм, дерт, таысь кындзи и шыӧдчӧ республикаын, канмуын вежсьӧмъяс дорӧ, республика — канму, государство, да, Россия, сӧвмӧм дорӧ. Зэв уна проблема восьтӧ аслас гижӧдъясын, ми аддзам вот весиг нимъяс серти. И быд гижӧд зэв эмоциональнӧя тӧдчӧ лыддьысь, кывзысь вылас. Сылӧн сонетъясыс да лирика кывбуръясыс лӧньӧсь, мӧвпаланаӧсь, вежӧрад пуксянаӧсь, дыр кежӧ колянаӧсь. Найӧ корӧны и вом ёртсӧ тшӧтш мӧвпалыштны. Пасъям, мый тайӧ поэтыслӧн збыльтор дорас отношение сертиыс медсясӧ лӧсялӧ збыльвывса, сідз шусяна модальнӧй вежӧртас, да, кор юӧртӧ сы йылысь, мый эм збыль вылас, вӧлі збыль вылас, вермас лоны збыль вылас, но и зэв этша сідз шусяна ирреальность, абу збыльвывса модальнӧй вежӧртас, кор юӧртӧны кутшӧмкӧ чайтӧм, мыйкӧ йылысь стӧча тӧдтӧм йылысь, бура тӧдтӧм йылысь. А Ванеевлӧн ставыс зэв ясыда тыдовтчӧ, мый сійӧ збыль вылас эм, сійӧ вӧлі, либӧ сійӧ вермас лоны. Майшасьӧмъяс и чайтӧмъяс ёна этша. И тайӧ кывбуралысьыслӧн сонетъясас сёрникузяясыс коммуникативнӧй могъяс сертиыс медсясӧ сӧмын эскӧданаӧсь, абу соссянаӧсь. И пӧшти абуӧсь риторическӧй юалӧмъяс, этша чуксалана сёрникузя, кодъясын тшӧктӧны, чуксалӧны, ёна корӧны кодӧскӧ мыйкӧ вӧчны. Сэтшӧм сёрникузяясыс, шуам, ёна лӧсялӧны Нёбдінса Виктор поэзиялы, кӧні чуксалана синтаксическӧй тэчасыс вывті уна. Дерт, найӧ лӧсялісны сійӧ кадыслы, сійӧ могъясыслы. И Нёбдінса Викторлӧн поэзия дзик мӧд сикас. А Ванеев поэзияысь ми кывбуръясысь сӧмын вермам паныдавны, но вот некымын риторическӧй юалӧм, а сонетъясын сэтшӧмыс и абу. Ванеевлӧн лирика геройыс коланаторсӧ пырджык ачыс вӧчӧ, ачыс мӧвпалӧ. Оз лӧсявны и экспрессивнӧй рӧм серти риторическӧй горӧдӧмъяс, кодъясын бара жӧ ёна вӧдитчӧ, шуам, Нёбдінса Виктор. Ванеев сонетъясын сёрнитысьыслӧн, лирика геройыслӧн эмоциональнӧй, волевӧй реакция сертиыс тыдовтчӧ висьталантор йывсьыс медсясӧ, ми шуам, бура, стӧча тӧдӧм, уверенность. А мыйкӧ, а абу мыйыськӧ полӧм, мыйкӧ гӧгӧрвотӧм, мыйкӧ падъялӧм, кодлыкӧ эскытӧм. И кодӧскӧ донъялӧм серти сёрникузяясысь пыр тыдовтчӧ кодӧскӧ либӧ мыйкӧ бур боксянь донъялӧм, ошкӧм, а оз кедзовтӧм, оз зывӧктӧм, мыйӧнкӧ кӧритӧм, мый вылӧкӧ скӧрмӧм. И видлавны кӧ Ванеевлысь сонетъяс, то медводз колӧ пасйыны, мый Ванеев сонетъяс пырыс мунӧ «ме» ним вештасӧн вӧдитчӧм. Наын, сонетъясас, медводдза шӧр инсӧ, медводдза шӧр местасӧ босьтӧ ачыс сёрнитысьыс, ачыс лирика геройыс. Буретш сійӧс пыр тӧдчӧдӧма. Став майшасьӧмсӧ, тӧждсӧ, нимкодьлунсӧ, мӧвпалӧмсӧ сёрнитысьыс йитӧ, лирика геройыс, да, аскӧдыс, лэдзӧ ас пырыс, сьӧлӧм пырыс. Гижысьыс сійӧс тӧдчӧдӧм могысь зэв унаысь пӧртӧ подлежащӧй функцияын «ме» морта ним вештас. И видзӧдлыны кӧ сонетъяссӧ, видзӧдлыны кӧ, кымынысь сійӧ вӧдитчӧ тайӧ «ме» морта ним вештаснас, то позьӧ аддзыны, мый 302-ысь сійӧ пыртӧ подлежащӧй пыдди нимтан вежлӧг формаа «ме» ним вештассӧ. 302-ысь сӧмын сонетъясас. И, буракӧ, некутшӧм кывбур тэчысьлӧн миян оз тыдовтчы та мындаыс. Мый нин вештас. Ну вот, некымын пример вайӧда. Лӧнь гожся войлысь такӧда на мывкыд ме тӧдла, чужан сиктӧ вола кор. Ме югыд мойдса пыжӧн сэки кывта, и пельпом сайӧ быдмас чикыш борд. Вот ӧти сёрникузялӧн кыкысь нин ме ним вештас. Ме гортӧ воа, кыла нимкодь йирмӧг. Ме гожся лунӧ виччысьлывлі рытсӧ. Ме сиктын быдми, раминик жӧ вӧлі. Ме вӧрӧ дзебсьӧм юяс дорӧ вола. Ме эска югдан кадся сямлы-вынлы. Ме, гашкӧ, кужысь сяммысьӧдз эг вов. Ме кӧсъя, дона оз тусь, менам нылӧй, ме даски, ме тэд, шогми отсӧг вылӧ. Ме юсьясӧс ог видз, ме сӧмын пола, мый тувсов войыс зэв на кӧдзыд лола. Ме ассьым уджӧс торъяӧн ог лыддьы. И сідз водзӧ. Вот тайӧ сонетъясын. И татшӧм жӧ ногӧн, татшӧм жӧ формаа лирика геройыс, субъектыс вермас лоны и кывбуръясас, не сӧмын сонетъясын. Ну вот, шуам, кывбуръясысь. Ну, кӧть сэн неуна этшаджык, но сідз жӧ уна. Ме зэв шуда му вылын ола. Ме кывзылі уна концертъяс. Ичмоньяс да аньяс, кӧсъя век ме мыджӧд пыдди лоны, сетны шуд. Ме тшӧтш жӧ вайи. Ме унаысь аддзывлі найӧс, и мича, и статя, и ён, и сім гӧрдӧдз гожъялӧм киа сиреневӧй майкаа зон. Ну и сідз водзӧ. Ну вот, некымын видлӧгсьыс нин тыдовтчӧ, мый зэв тшӧкыда паныдасьлӧ тайӧ ме ним вештасыс. Но и тайӧ ним вештасыс сетан вежлӧгын субъект, лирика герой вылас индӧ и морттӧм сёрникузяясын, кодъяс восьтӧны лирика геройыслысь разнӧй кадӧ, разнӧй помка вӧсна, разнӧй условиеясын разнӧй бурсиӧмъяс вӧсна артмысь ловлывса состояниесӧ, лирика геройлысь состояниесӧ. Но татшӧм тэчасъясыс торъялӧны кык сюроса тэчасъясысь, вот кодъясӧс ми видзӧдлім, торъялӧны сійӧн, мый тані субъект, лирика герой лоас нин пассивнӧйӧн. Сэні вӧлі сійӧ зэв активнӧй. А ним вештасыс, ме ним вештасыс босьтас нин дополнениелысь функция, сійӧ нин лоас сетан вежлӧг формаын. Вот шуам, зэв нимкодь мем, кор шуасны, мый батькӧд кык лысва войт кодь ӧткодьӧсь пӧ ми. Ме чуймалі, нимкодь вӧлі мем. Нимкодь вӧлі. Кыдз нимкодь мем, мый муыс коз да кын. Кыдз нимкодь мем, мый усис гӧн кодь лым. Мем тшаква ради яндзим кывйӧн ворсны. Мем яндзим. Мем лӧсьыд, кор войтырыслы долыд. Мем лӧсьыд. Кыдз нимкодь мем, мый муыс коз да кын. Кыдз нимкодь мем, мый усис гӧн кодь лым. Мый сынӧд чӧскыд, апалан он пӧтлы. Ну и вот тані ми аддзам сійӧ жӧ лирика герой, ме, но мем сетан вежлӧг формаын и морттӧм сёрникузяын. Но вот, ми шуим нин, мый татшӧм сёрникузяяс юӧртӧны субъектыслӧн состояние йылысь, но коді сійӧ артмӧ разнӧй кадӧ, разнӧй условиеяс, разнӧй помкаяс вылӧ, да, помкаяс вӧсна и сідз водзӧ. Ну и кык сюроса юкӧда сёрникузяясын сёрнитысьыс субъектсӧ тӧдчӧдӧм могысь пӧртӧ и ачым вынсьӧдана морта нимвежтас. И вот сэні бара жӧ тӧдчӧдӧ лирика геройӧс. Но ачым ог и тӧдлы бара ӧзъя, ачым. Вермас лоны, мый и меыс, и ачымыс кыкнан нимвежтасыс. Ме сулала да ачым аскӧд вензя. Ме сулала да ачым аскӧд вензя. Ну, вот, тані нин сёрнитысь субъектсӧ ёна тӧдчӧдӧма, сылысь вежӧртассӧ ёна вынсьӧдӧма. И тані сёрнитысь вомъёртыслысь кыскӧ пельсадьсӧ вот тайӧ субъект вылас. Ну, сэні лирика герой, да. Вот. Но ми вайӧдім пример ещӧ. Ме ачым лолі шег, ме ачым. Но ме ачым ог дзеб, мый вӧлі збыль, ме тэкӧд орччӧн кӧсъя лоны выль. Но и зэв унаысь Ванеев вӧдитчӧ ӧти сюрӧса югӧда, определённӧй личнӧй сёрникузяӧн, кӧні действие вӧчысьнас, кутшӧмкӧ состояниеын олысьнас, бара жӧ лоӧ ачыс сёрнитысьыс, ачыс лирика геройыс. И та вылӧ индӧ кадакывйыслӧн морта формаыс. И некутшӧм нимвежтас нин оз ков. Но кадакывйыс зэв ясыда, зэв стӧча индӧ, мый действие вӧчысьнас лоӧ сёрнитысьыс. Ог помнит, медым батьӧй узьліс сёрӧдз. Ог кӧсйы войся сюзьӧн шӧйтны-лэбны. Ог кӧсйы шӧйтны-лэбны. Ну, ме нимвежтассӧ пыртӧмӧн ёнджыка сійӧ тӧдчӧдӧ буретш сёрнитысь субъектсӧ, лирика геройсӧ. А абу кӧ нимвежтас подлежащӧйыс, сэні медводз тыдовтчӧ ачыс действиеыс, ачыс лоӧмторйыс. И сёрнитысьыслы медся тӧдчананас лоӧ буретш сійӧ, медся тӧдчананас лоӧ буретш действиеыс. Ме нимвежтаса кык югӧда да ӧти югӧда сёрникузяяс, кӧні нимвежтасыс абу. Татшӧм сёрникузяяс костас медводз тыдовтчӧны стиль боксянь торъялӧмыс. Вежӧртас серти сэні нинӧм оз торъяв, сы вӧсна мый субъектсӧ петкӧдлӧма либӧ нимвежтаснас, либӧ морта формаа кадакывнас, морта суффикснас. Ну, стилистическӧй торъялӧм наысь тыдовтчӧ. Сонетъясас да кывбуръясас вермас лоны и ӧтувъя субъект: ачыс сёрнитысьыс да вомъёртыс. И та могысь гижысьыс нин пыртӧ «ми» нимвежтас. Ми эгӧ сэтшӧм-татшӧм рӧдысь чужӧй, мед лючки быра удж вылӧ эг кужӧй. Ми пырджык лойлім джуджыд, шоллялім да пырджык синтӧм турӧб костӧ сунлім. Ну вот ми. Ну и действиесӧ кӧ вӧчӧ сёрнитысьыс кодъяскӧд кӧ, тайӧс тӧдчӧдӧ, восьтӧ сёрнитысьыс торйӧдӧм приложение пыр. Тайӧ субъектыслысь, лирика геройыслысь вежӧртассӧ. Ми войвывсаяс винёв йӧзӧн шусям. Ми — сёрнитысь действие вӧчӧ, но оз ӧтнас, а кодъяскӧд кӧ, да, ми. А буретш кодъяс, сылысь вежӧртассӧ восьтӧ, стӧчмӧдӧ вот торйӧдӧм приложениеыс, войвывсаяс. Ну и лирика геройыс уна пӧрйӧ вермӧ шыӧдчыны вомъёрт дорас, коді и лоас сэсся сэні субъектнас. Но сідзкӧ, вот сэні нин мӧд сикас нимвежтас тыдовтчӧ, сэні нин тэ лоас. Тэ чайтлывлан, мый менам кыйдӧс кокни, мый олӧм ног ог мышкыртчӧмӧн ну. Видзӧдлыны кӧ сонетъяссӧ, то сонетъяс содержаниесьыс ми аддзам, мый тайӧ вомъёртнас лирика геройыслы унджыкысьсӧ лоӧ радейтана нылыс. Сёрнитысьыс зэв эмоциональнӧя характеризуйтӧ, донъялӧ сійӧс, тӧдчӧдӧ аслас олӧмын сылысь инсӧ, сылысь коланлунсӧ. И сыкӧд йитчӧ лирика геройыскӧд став бурторйыс, нимкодьлуныс, сьӧкыдторъяссӧ венӧмыс. Но вот татшӧм видлӧгъяс. Тэ менам Ен и вежа ваӧн пызйысь. Аддзанныд, кыдзи. Тэ менам Ен и вежа ваӧн пызйысь. Кутшӧм ыджыд тӧдчанлун босьтӧ сідзкӧ вот вомъёртыс лирика герой олӧмас, сёрнитысь олӧмас. Тэ нюмъёвтан и шогӧ пырас гажӧ. А нимкодьӧйлӧн помка ӧти сӧмын: тэ меным шуин куим дона кыв, тэ шуин, да. Тэ казялан и ылысянь, и водзвыв, кор меным сьӧкыд лолӧс кынтӧ йи. Тэ казялан. Корсюрӧ сёрнитысьыс шыӧдчӧ вомъёрт дорас, вӧзйӧ сылы, корӧ мыйкӧ сійӧс вӧчны, но корӧ зэв небыда. И сэки вӧдитчӧ тшӧктана наклонение када кывъясӧн. И налы лӧсялӧ аслыспӧлӧс шуан ног. Тэ киавмы, медым янсалӧм эз личӧд, а гӧрддзаліс да зэлӧдіс на шуд. Тэ аскиланьӧс ясыд синмӧн видзӧд да ыджыд лача ичӧт киад кут. Тэ киавмы, аддзанныд, кыдзи небыда. Тэ видзӧд да ыджыд лача ичӧт киад кут. Ну и вомъёртсӧ, код дорӧ шыӧдчӧ сёрнитысьыс, гижысьыс вермӧ восьтны шыӧдчӧмъяс пыр, обращениеяс пыр, сійӧ текстас вайӧдӧ обращение. И зэв ясыда тыдовтчӧ, аддзам, код дорӧ сійӧ шыӧдчӧ. Тэ, авъя мортӧй, сьӧлӧм битӧ лыдсав. Ну, корсюрӧ сійӧ вермӧ шыӧдчыны и збыльвывса олӧмас ловтӧм предметъяс дорӧ, но лирика герой сертиыс Ванеев сонетъясын тайӧ ловтӧм предметъясыс ловъяӧсь. Но вот шуам: тэ ӧзйы, ӧзйы менам войвыв кодзув, войвыв кодзув шыӧдчӧм. Тэ, кӧка войӧй, кодзув синъяс кусӧд, тэ, эзысь тӧлысь, дзирдъястӧ эн кой, эзысь тӧлысь. Ог тӧд ме, саридз, мыйла тэ он ланьт, саридз. Тэ, войвыв кодзув, пальӧдан и доръян, войвыв кодзув. Тэ, гызян-пузян, войвыв саридз. Ну вот, тані тайӧ шыӧдчӧмъясас тыдовтчӧ, мый лирика геройыс найӧс лыддьӧ ловъяӧн. И на дінӧ шыӧдчӧ кыдз ловъя предметъяс дорӧ. Ну, кывбуръясын вомъёртыс ёна уна сикасаджык сонетъясын серти. И вомъёртнас вермасны лоны кывбуръясас и ловъя предметъяс, но медводдза медся матысса йӧзыс, и мам, и матысса ёртъяс, и пӧй-пӧч, и нывъяс, и сідз водзӧ. Муса нывъяс. Ворсӧй, резсьӧй, мыссьӧй, мелі лысва ставлы содтас. Мамъяс, мамъяс, кутшӧм ми ылӧ ог мунӧй, ті кӧ ловъяӧсь, миянӧс виччысь эм. Мамъяс, мамъяс, ми локтам, мед аттьӧ кыв шуны. Локтам, мамъяс, мед кокньӧдлы тіянлысь нэм. Но и кывбуръясас лирика геройыс тшӧтш шыӧдчӧ локтӧм предметъяс дорӧ, зэв тшӧкыда ин нимъяс дорӧ, места нимъяс дорӧ, кад дорӧ весиг. Но вот шуам, тыйыс юӧй, тыйыс тайӧ ю ним, тыйыс юӧй, йӧз вылас эн дӧзмы, мортыдлы ӧд колӧ паськыд ин. Да и сиктыс, кытчӧ лэччис йӧзыс, тэнад нимӧн шусьӧ Пыздім. Кысянь пӧльтан тэ, шоныд лунтӧлӧй? Но ті, кыдзъясӧй, сэтшӧм нин лӧсьыдӧсь, некыдзи тіянтӧг овны ог вермы. Тіянлы тась аттьӧ кольӧм лунъясын, тан нин кад вежӧртас сайӧма кыв, да, кольӧм лунъяс. Ну и сідз водзӧ. Ну и тӧдчӧдам, мый Ванеев сонетъяслысь да кывбуръясыслысь кывсӧ мукӧд поэт кывйысь торйӧдӧ сійӧ, мый найӧс гижигӧн сійӧ вӧдитчӧ медсясӧ сложнӧй сёрникузяясӧн. И наысь позьӧ аддзыны быд сикас сложнӧйсӧ: сочинение, подчинение, союзтӧм йитӧда и сідз водзӧ. Вот ми сёрнитлім Тимин поэзия йылысь и шулім, мый Тиминлӧн мӧдарӧ унджыкыс прӧстӧй сёрникузя, этша кывъя сёрникузя. Весиг сложнӧйыс этша кывъя, а Ванеевлӧн унджыкыс сложнӧй сёрникузя. И быд сикасыс. И быд пӧрйӧ сійӧ, Ванеев, зэв кужӧмӧн тэчӧ тайӧ сложнӧй сёрникузяяссӧ. Кӧть тэчас серттиыс сёрникузяясыс и сложнӧйӧсь, но оз сьӧктӧдны кывсӧ лыддьыны да найӧс гӧгӧрвоны зэв кокни. И некутшӧм сложнӧй синтаксическӧй тэчас оз торк сонетыслысь, кывбурыслысь визьсӧ и оз ло ковтӧмӧн, а буретш лӧсьӧдӧны гижысьыслысь колана мӧвпсӧ, кӧсйӧмсӧ, сьӧлӧм кылӧмъяссӧ восьтӧм могысь. На отсӧгӧн поэтыс зэв бура артмӧдӧ и экспрессия петкӧдлӧмсӧ. И пасъям, мый Ванеев сонетъясын медся уна подчинение йитӧдъяс. Став подчинение союзъяс костас торъя ин босьтӧ ещӧ и «мый» союз, кодӧн сійӧ зэв тшӧкыда вӧдитчӧ придаточнӧй подувсӧ сюрӧса юкӧдыскӧд йитӧм могысь. И видзӧдлыны кӧ ӧнія коми кыв, то ми аддзам, мый миян лунъясӧ буретш тыдовтчӧ «мый» союзыслӧн паськалӧмыс. Видзӧдлам кӧ ӧнія кадся текстъяс, то аддзам, мый «мый» союз зэв ёна паськалӧ ӧні. И зэв тшӧкыда бергалӧ тайӧ союзыс разнӧй вежӧртасын. А поэзия, Ванеев поэзия текстъясысь зэв бура аддзам, мый буретш тайӧ кывбуралысьыс, тайӧ поэтыс кужис восьтны «мый» союзыслысь позянлунъяссӧ, эрдӧдны тайӧ союзыслысь вежӧртасъяссӧ. И сонет текстъясас «мый» союзыс йитӧ разнӧй вежӧртас придаточнӧй. Унаысь тыдовтчӧ изъяснительнӧй придаточнӧй йитігӧн. Эн чайтӧй, эн, мый зумыш вӧр-ва, мый турӧб наян, тундра люб да скӧр. Ме ичӧт сямнам гӧгӧрвоа бура, мый медся пӧтӧсаыс ас нянь да сов. «Мый» союзыс Ванеевлӧн вермӧ йитны определительнӧй придаточнӧй. И вывлань вожа пу ме аддза сэні, и кӧрлысь сюр, мый кутӧ тундра енэж, и эзысь лым чир, мый оз некор сыв. Ну и сідз водзӧ. Вермас лоны и помка придаточнӧйӧн «мый» союз. Кыдз нимкодь мем, мый муыс коз да кын, кыдз нимкодь мем, мый усис гын кодь лым, мый сынӧд чӧскыд, а палан он пӧтлы. Но и зэв уна сикас сложнӧйӧн Ванеев вӧдитчӧ кывбуръясас. Нёль строкаыс, четверостишиеыс, вермӧ артмыны уна грамматика подула ӧти сложнӧй сёрникузяысь. И зэв уна тор йылысь бара жӧ вермӧ юӧртны ӧти сёрникузяын, ӧти сложнӧйӧн. Но ми шуим, кӧть и сёрникузяыс артмӧ ыджыд, кузь сёрникузя, но найӧ оз торкны вежӧртассӧ. Оз торкны вежӧртас гӧгӧрвоӧмсӧ. И тайӧ поэтыс тэчӧ сёрникузясӧ сідзи, мый лыддьынысӧ да помавнысӧ зэв кокни, зэв ясыда ставсӧ тэчӧ. Ставсӧ сувтӧдӧ ас местаӧ, и нинӧм оз торк. И поэзия кывсӧ сложнӧй сёрникузяясыс некыдз оз сьӧктӧдны. Но вот шуам, ӧти ыджыд сложнӧй сёрникузя, кӧні некымын подув. Оз зэв нимав менам чужанін, миян сиктсянь спутникъяс оз лэдзны, но йӧзыс оз жӧ прӧстӧ пегӟны, новлӧны кӧть прӧстӧй йӧзлысь ним. Ставнас ӧти сёрникузя. Либӧ: тэ кӧ быдмин да чужин Россияын, аслад синъясӧн аддзывлін, кыдзи статя нывъяс моз быдмӧны миянын небыд сюмӧда лымъеджыд кыдзъяс. Тоже ставнас ӧти сёрникузя. Ме зэв шуда му вылын ола, и сьывся, и нюмъявся мем, но медся нин сы вӧсна долыд, мый бур йӧзкӧд колляла нэм. Вот аддзанныд, кымын тані сёрникузя, и ставнас ӧти сёрникузя и ӧти четверостишие артмӧдӧны. Но дерт, ӧти и сійӧ жӧ грамматическӧй вежӧртас петкӧдлӧм могысь поэтыс вӧдитчӧ синтаксическӧй синонимъясӧн. Дерт, сылӧн эмӧсь и лексическӧй синонимъяс, но пыртӧ и синтаксическӧй синонимъяс. Шуам, изъяснительнӧй вежӧртас петкӧдлӧм могысь ӧти сложнӧй сёрникузяӧ аслысногӧн пыртӧ и союзтӧм йитӧд, и мый союза придаточнӧй. И вежӧртасыс кыкнаннас лоӧ содтана, изъяснительнӧй, да. Ну и татшӧм ногӧн сёрнитысьыс тӧдчӧдӧ торъя предикативнӧй подувъясас вайӧдӧм объектъяссӧ, но йитӧ найӧс разнӧя. Ну вот, татшӧм. Тэ чайтан, мӧдлы муслунӧс ме нуа, мый ыліас ме тэнӧ вунӧдла. Вот аддзанныд, тэ чайтан, корӧ, да, мӧд юкӧнсӧ, корӧ объектсӧ, чайтан мый, мый мӧдлы муслунӧс ме нуа. Но тані некутшӧм союз абу, тані союзтӧм йитӧд, а вежӧртасыс изъяснительнӧй. А вот мӧд юкӧныс чайтан мый, мый ыліас ме тэнӧ вунӧдла. Вот сэні нин мӧд юкӧнсӧ сійӧ йитӧ мый союзӧн. И вот нин лоис подчинение йитӧд. Татшӧм ногӧн аслыспӧлӧс тэчалӧ сёрникузяяс, синтаксическӧй синонимъяс лоисны. И дерт, поэзия текстъясын выразительнӧй средствояс медся тӧдчана приёмъяс лыдӧ пырӧны кыкпӧвъёвтӧмъяс, повторъяс. Сы вӧсна мый налы, кыкпӧвъёвтӧмъясыслы, лӧсялӧ экспрессия, эмоциональность, лоӧмторъяссӧ донъялӧм. Найӧ зэв эмоциональнӧя тӧдчӧны лыддьысь вылӧ. А ӧд серпасӧ литература текстъяссӧ, торйӧн поэзия текстъястӧ, сы могысь и лӧсьӧдӧны, медым тӧдчыны лыддьысь вылас, сылӧн лов вылас, медым шыӧдчыны сылӧн пытшкӧсса мир дорас, да. И повторъяс артмӧдӧны гижысьяслысь аслыспӧлӧс стиль, тшӧтш и Ванеевлысь. И колӧ пасйыны, мый Ванеевлӧн тайӧ став изобразительно-выразительнӧй средствоысь медся радейтанаыс. Буретш найӧ медводз артмӧдӧны сонетъясыслысь экспрессиясӧ. Сійӧ вӧдитчӧ уна лыда, быд сикас кык пӧв ёвтӧмӧн. И медшӧр мӧвпъяссӧ тӧдчӧдӧм могысь поэтыс быттьӧ прӧшвиысь кыӧ кык пӧв ёвтӧмъяссӧ. Став сӧнъятыс, унджык кывбурыс артмӧ тайӧ аслыспӧлӧс серъясысь, тайӧ аслыспӧлӧс узоръясысь. И талун сылӧн кывйыс ёна торъялӧ мукӧд гижысьысь. Дерт, и мукӧд гижысь вӧдитчӧ кык пӧв ёвтӧмнас, но Ванеевлӧн кык пӧв ёвтӧмъясыс дзик мӧд сикасӧсь, дзик мӧд ногӧн тэчӧ. И ми шуим нин, мый вот тайӧ сылӧн медся радейтана выразительное средство, медся радейтана приём. Став сонетыс, видзӧдлыны кӧ сонетъяс, ставыс артмӧ, тэчсьӧ, мыджсьӧ кык пӧв ёвтӧмъяс вылас, повторъяс вылас. Найӧ сӧвмӧдӧны, восьтӧны лирика геройыслысь медшӧр мӧвпъяссӧ, сьӧлӧм кылӧмъяссӧ. Наӧн вермасны лоны разнӧй синтаксическӧй функцияа торъя асшӧр кывъяс, союзъяс, кывтэчасъяс, быдса сёрникузяяс. И гижысьыс быд сикас кык кызь шуӧмсӧ пыртӧ сёрниыслысь выразительностьсӧ, эмоциональностьсӧ содтӧм могысь. Текстсьыс сёрнитысьыслы тӧдчана, сылы зэв колана юкӧдъяссӧ актуализируйтӧм, тӧдчӧдӧм могысь. Кык пӧв ёвтӧмыс либӧ редупликацияыс отсалӧ гижысьыслы пасйыны, серпасавны ассьыс медшӧр видзӧдлассӧ, медшӧр мӧвпъяссӧ, медшӧр кӧсйӧмъяссӧ. И на отсӧгӧн сійӧ зільӧ кыскыны лыддьысьыслысь, кывзысьыслысь пельсадьсӧ. Лоӧмтор, предмет, признак вылас. И зільӧ, мед эськӧ лоӧмторсӧ, сылы синсӧ лыддьысьыс аддзис сылӧн синмӧн, лирика герой, сёрнитысь синнас. Сонетъясас кык пӧв ёвтӧмъясыс артмӧдӧны аслыспӧлӧс стӧч ритм да рифма, вӧчӧны сёрнисӧ выразительнӧйӧн, сетӧны налы кутшӧмкӧ торъя шылад рӧм, мелодичность. И кык пӧв ёвтӧм формаыс тайӧ кывбуралысьлӧн овлӧ зэв уна сикас. Видзӧдлам найӧс. Ванеев сонетъяслы да и кывбуръясыслы ёна лӧсялӧ анафора, кыдз поэзия кывлы ставнас. Тайӧ приёмыс отсалӧ восьтны, тӧдчӧдны текстыслысь смысловӧй содержаниесӧ, кыскыны сы вылӧ лыддьысьыслысь пельсадьсӧ, юр вежӧрсӧ, содтӧ выразительностьсӧ. И анафоранас унаысь вӧдитчӧмыс лоӧ тайӧ тэчассӧ, структурасӧ артмӧдан приёмӧн и босьтӧ композиционнӧй подулысь мыджӧдлысь функциясӧ. Анафораыс вынсьӧдӧ сёрнитысьыслы колана, тӧдчана юкӧнъяссӧ. Ас чужан муӧй, мамлӧн шонтысь морӧс, ас чужан сиктӧй, менам коку вуж. Вот тані кыкнан строкаыс заводитчӧ: ас чужан муӧй, ас чужан сиктӧй, ас чужан, ас чужан. Тан йӧлӧгалысь кывліс ясыд горсӧ, тан лайкӧдлывліс шаня Сыктыв гыр, тан чӧсмасьӧдліс мамлӧн йӧзкӧд сорӧн и коми сьыланкывлӧн мыла шы. Эг медся шуда кодзув улын чуж, эг медся мелі шонді улын гожъям. Но и дерт, анафора эм кывбуръясас унаысьӧн. Эм коми му, эм менам чужан сикт, и керка, кӧні потан менам, кӧн мукӧд пӧрысь пӧчьяс моз жӧ дзик, сё муса пӧчӧй сьывлывліс мен ӧввӧ. И Ванеев сонетъяслы вывті ёна лӧсялӧ союзъяс унаысь шуӧм, унаысь кыкпӧвъёвтӧм. Тайӧ сідз шусяна полисинтетон. Кыкпӧвъёвтӧм, сочинение да подчинение союзъясыс тшӧкыда босьтӧны бара жӧ анафоралысь инсӧ. И тайӧ тӧдчӧдӧ, актуализируйтӧ вежӧртассӧ, содтӧ текстыслысь выразительностьсӧ, нюжӧдӧ текстсӧ, вӧчӧ текстсӧ, поэзия текстсӧ кузьджыкӧн, небыдджыкӧн и артмӧдӧ аслыспӧлӧс ритм, аслыспӧлӧс ру. Тайӧ приёмыс кывбур тэчысьыслы отсалӧ серпасавны унджык лоӧмтор, йитны найӧс ӧтувъя серпасӧ, чинтыны сюжетнӧй кадсӧ. Повторяйтчысь кыкпӧвъёвтӧм союзъясыс нуӧны бара жӧ экспрессия функция, артмӧдӧны кывбурыслысь аслыспӧлӧс ру. Но шӧйӧвоштӧдз миянӧс оз повзьӧд ни лым, ни слӧт, ни кӧртӧдз чорзьӧм йи. Тӧдчаныд, кымынысь ни, ни, ни. Сонетъясысь позьӧ унаысь аддзыны сочинение союзъяс. Найӧ сэні вермӧны йитны и ӧтсяма юкӧдъяс, и сложнӧй сёрникузялысь предикативнӧй подувъяс, торъя простӧй сёрникузяяс, да. Ми чужан мулы уджйӧзаысь кувтӧдз, и мамлы, коді ӧзтіс олӧм кинь, и вӧр-валы, кӧн вичмис оланін, и мозынлы, код шуньгӧ кыркӧ тшувті. Лӧз тундра эрдын пессьӧ йӧймӧм турӧб, то нетшкысьӧ, то омлялӧмыс кӧр, то асъя войын мудзлас ланьтас бӧр, то ӧддзӧм вынӧн гудрасьӧ да дурӧ. Ме кыла чужан кывлысь войтӧв увгӧм, и югыд водзын раскысь лэбач шы, и лажмыд берег нюлысь мелі гы, и гулыд ягын пожӧмъяслысь шувгӧм. Тӧдчаныд, кымынысь и, и ставыс ӧти сёрникузяын, кымын торъя сёрникузя вермӧ йитны, и кымын ӧтсяма юкӧд вермӧ йитны. То пӧсьӧдас, то пӧльтас кӧдзыд ру, то меным тшӧктӧ ловзьӧдлыны васӧ, то вӧтӧдны, мый некор нин ог су. Рыт пуксиг шонді югзьӧдӧ выль ногӧн и вӧр, и кымӧръяс, и ю. Рам ывла выв оз жугыльмӧд, оз шогмӧд, но меліӧн да шаньӧн он жӧ шу. И сочинение союзнас йитчӧ абу ёна паськӧдӧм, некымын предикативнӧй юкӧд да сложнӧй синтаксическӧй тэчасъяс артмӧдӧны зэв югыд, пырыс тыдалана, небыд кокни сёрни. И гажмавлас бур йӧзыслӧн сёрнигор, и сералігтыр кывтліс тувсов шор, и нюмъёв парма синъяс водзӧ сувтліс. И чукйӧн булькйӧ нимкодьыс и радыс, и качӧдчӧмыс бергӧдчӧ юр садьысь, и чӧскыд тӧдтӧмторъяс вӧзйӧ май, но и сідз водзӧ, и татшӧм видлӧг позьӧ вайӧдны зэв уна. Кыкпӧвъёвтӧмаяснас тшӧкыда овлӧны и подчинение союзъяс. И зільӧ нюмсер чужӧмбана тулыс, мед сӧстӧм, югыд вӧлі мортлӧн лов, мед некод тайӧ лышкыд шонді улас эз ӧтдортӧмӧн, эновтӧмӧн ов. Кор чӧскыд руӧн кольмӧдлывлӧ сынӧд, кор вильыш ытва вӧзйӧ мич да вын, кор юква кӧрӧн ӧвтӧ бипур тшын, кыдз лечкысь сьӧла ловным мезнмӧ мынӧ, и лэбзьӧ, качӧ югыд енэжланьӧ, сэк мӧвпным асъя кыа кодь жӧ том. Вот ми сёрнитім сложнӧйяс йылысь, и вот тайӧ бӧръя сёрникузясӧ лыдди, аддзанныд, кутшӧм ыджыд сёрникузя, но тайӧ ставыс ӧти. Ӧти сложнӧй, сложноподчинённӧй, и кымынысь сэні кор союзыс паныдасьлӧ. Ну и сэсся, дерт, сочинение сэні эм ещӧ. Ну и вывті ёна лӧсялӧ тайӧ сочинение, союзъяс кык пӧв ёвтӧмыс, сідз шусяна редупликацияыс, и кывбуръясыслы, не сӧмын сонетъяслы. Вот шуам, кывбуръясысь. И кор зерлывлӧ, и кор пужъявлӧ, и кор ю вывті котралӧ гы, йӧзлысь пальӧдӧ рытъя узьӧмсӧ дзоля гудӧклӧн гажӧдан шы. А гортад висьмӧмыд повзяс, и кувлан да дзикӧдз он кув, кор миянлысь виччысьӧ ловзьӧм, и ӧмидз, и гӧрдӧдысь пув, кор юрлӧсыд небыд нитшкысь, кор вольпасьыд небыд ньыв, кор пӧлялӧн оддяыс пытшсьыс бур шоныд, кыдз мам сьӧлӧмсьыс, дерт, гашкӧ, абуджык сідз, но ог вензьы ме, нинӧм ог шу, но тӧда, сё висьӧмысь видзӧ да бурдӧдӧ ас чужан му. Но, дерт, кыкысь шуӧмаяснас овлӧны оз сӧмын союзъяс, но и асшӧр вежӧртаса торъя кывъяс. Поэзия, поэтическӧй текст содержаниесӧ, лирика геройыслысь мӧвпъяссӧ тырвыйӧ стӧча восьтӧм могысь, ӧти сійӧ жӧ строкаын, ӧти сійӧ жӧ четверостишиеын. Сёрнитысьыслы колана тӧдчана кывсӧ гижысьыс вайӧдӧ унаысь. Ме шонта, либӧ менӧ шонтӧ лача, мый нэмӧвӧйся корсян торъяс аддза, и топыд киысь ог нин уськӧд нэм. Ог помнит, медым батьӧй узьліс сёрӧдз. Эз повзьӧд сійӧс асъя мудзсӧ кӧвтӧм, эз этша ытшкыв лысва вывті видз, и оліс асъя мывкыдӧн да мӧвпӧн, и тӧдіс ывла вывлысь асъя мич. Тадзан зэв тӧдчана тайӧ сёрнитысьлы асъя признак, асъя мудз, асъя мывкыд, асъя мич. И сідз водзӧ, и вот тайӧ кывйыс босьтӧ ас вылас медся тӧдчана мӧвпсӧ. Кыкысь шуӧм кывъясас мӧд кыв бӧрас сёрнитысьыс вермӧ вайӧдны определение, коді стӧчмӧдӧ, коді векньӧдӧ эма кывйыслысь вежӧртассӧ. Ну, шуам, туйыс, кузь туйыс миян водзын ӧд, сёльгам, тэрмасям югыд мозынӧдз. Туйыс, и сэсся абу просто туйыс, а кузь туйыс. Сідзкӧ, вот, тӧдчӧдӧма нин тайӧ предметыслысь признаксӧ. Векньӧдӧма абу любӧй туй, абу дженьыд туй, абу паськыд, а кузь туй мозынӧдз. Эмӧсь ӧти кыввужъя кыкысь шуӧмъяс. И мыжтӧм мыжъяс лямӧдлӧны изйӧн. Мыжтӧм мыжъяс, ӧти кыввужъя. Да кымынысь нин дойдлісны мичлун, мый сійӧ сӧмын мойд да ру кодь вӧт, мый мичлунӧн и кынӧмыд оз, и мича мортлы ыджыд сям оз вичмыв. Вот аддзанныд, кымынысь тані и мичлун, и мичлунӧн, и мича. Ӧти кыввужъя кывъяс. Мем жаль, зэв жаль, но менӧ тэ эн жалит, жаль, жаль, эн жалит. Ну и сідз водзӧ. Ванеев текстъясын эмӧсь и пыр лӧсялана кык пӧв ёвтӧмъяс, кык пӧв повторъяс, редупликация, кодъяс вуджӧны текстысь текстӧ, сонетысь сонетӧ. Шуам, шань донъялана кывберд тыдовтчӧ гижысьыслӧн уна сонетысь. Шань кывйыслӧн вежӧртасыс паськыд, шымыртӧ уна ичӧтджык вежӧртас, посньыдджык вежӧртас, сы вӧсна вермӧ донъявны уна боксянь разнӧй вежӧртаса эма кывъясӧн нимтӧм предметъяс, отвлечённӧй кутшӧмкӧ понятиеяс. Тайӧ кывйыс зэв бура восьтӧ сёрнитысьыслысь висьталанторъяссӧ субъективнӧя донъялӧмыс, сылӧн отношениеыс, артмӧдӧ сонетъясыслысь аслыспӧлӧс зэв шоныд ру. Быдпӧрйӧ донъялан вежӧртасыслӧн тыдовтчӧны торъя Буретш тайӧ мӧвпсӧ восьтӧм могысь лӧсялана рӧмъяс. Шань кӧсйӧмъясӧн кольмӧдам юр садь, тайӧ ӧти текстын, и дзик мӧд текстын: пуксяс гожӧм онялысь да шань, водзӧ дзик бара жӧ мӧд текстысь: лои шаньӧн, шань вӧтъяс аддзиг кайхнитчыштӧм вом, виччысям, мый видзӧдласыд шань нюмӧн ойдас. И шань, и мелі гортса шонді нюм, и рам ывла вывас жугыльмӧд оз шогмӧд, но меліӧн да шаньӧн он жӧ шу. Но и сідз водзӧ, и вот тайӧ быд сёрникузя, кодӧс ӧні ме вайӧді, тайӧ ставыс разнӧй текстысь. И вот тайӧ шань донъялана кывйыс, донъялана кывбердыс мунӧ текстысь текстӧ. То есть вот сэтшӧм пыр лӧсялана кывпӧвъёвтӧм, повтор, редупликация, ӧти и сійӧ жӧ кывйыс текстысь текстӧ. Поэтыслысь медшӧр лирическӧй мӧвпсӧ восьтӧм могысь кывпӧвъёвтӧмъясыс вермӧны кытш вӧчны аслыспӧлӧс. Сёрникузяыс вермӧ заводитчыны и помавны сійӧ жӧ кывйӧн. Но шуам татшӧм сёрникузя. Ми, войвывсаяс, терпитлывлам турдӧм, но сьӧкыда ми венам сьӧлӧм курдӧм. Пӧсь муслунтӧг збыль кынмам, гегдам ми. Вот ӧти сёрникузя, и вот «ми» заводитіс, и «ми» тшӧтш и помаліс. Тайӧ кывйыс. И Ванеев текстъясас пыртӧ и сідз шусяна композиционнӧй повтор, композиционнӧй кывпӧвъёвтӧм, кор ӧти куим строка помалысь сёрникузя заводитӧ мӧдсӧ водзынджык мунысь строкаяс. Бӧрынджык вайӧдӧм сёрникузя содержание вылас мыджсьӧ водзын вайӧдӧм вылас. И водзӧ сӧвмӧдӧ содержаниесӧ, быттьӧ йӧткыштчӧ тайӧ сёрникузя вежӧртассьыс. Ну вот шуам татшӧм. Дай сиктса мортыс ачыс лои выль, оз повзьӧд сійӧс олан мыльк, ӧд вынсӧ сетӧ, шуны кӧ нин збыль, ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс. Вот тайӧн помасис ӧти куим строка: ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс. И водзӧ строкаяс заводитчӧны: ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс да муса чужан кывйӧн кылӧй ловъя лов, мед донаторйӧй лелькуйтана торйӧн. Вот аддзанныд: ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс, сэсся ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс, и сэсся та вылӧ быттьӧ мыджсьӧмӧн, таысь йӧткыштчӧмӧн сійӧ вуджӧ мӧд мӧвпӧ, да, муса чужан кылӧй нин. И сэсся водзӧ мунысь четверостишие заводитчӧ бара: ас чужан кылӧй, ичӧтик содз шорӧй, ас чужан сиктӧй менам кок ув вуж. Вот сійӧ ас чужан кылӧй, сэсся вот тайӧ водзӧ нуӧдіс сёрни, выль мӧвпӧ вуджис, и сэсся вот татысь нин сійӧ петіс ас чужан сикт дорӧ, да, ас чужан кыл, сэсся ас чужан сикт, и водзӧ мунысь четверостишие заводитчӧ буретш вот тайӧ кывъясянь: ас чужан сиктӧй менам кок ув вуж, сэн кӧмтӧм кока челядьдырӧй лэбис, сэн быдман вынсӧ сетліс сиктса удж, сэсь аски кежлӧ нёняла ме эбӧс. Аддзан, кутшӧм ногӧн: чужан сикт, кок ув вуж, коді мыджсис вот тайӧ ас чужан кыл, сэсся ас чужан сикт, и ещӧ раз вӧлі шуӧма: ас чужан сиктӧй менам кок ув вуж, и сэсся восьтӧ ас чужан кыллысь сылӧн олӧмын тӧдчанлунсӧ, да, и мыйла сэсся сійӧ лоас кокув вужнас, да. Мый сійӧ некымтӧм кока челядьдыр лэбис и сідз водзӧ. Ну и вот татшӧм ногӧн сійӧ тэчӧ поэзия текстсӧ. И медым тэчны тайӧ текст поэтическӧй, артмӧдны текстсӧ, вот сійӧ пыртӧ тайӧ сідз шусяна композиционнӧй повторсӧ. Вот татшӧм ногӧн сійӧ сӧвмӧдӧ. Либӧ ещӧ татшӧм. Ме чужи сэн, кӧн ӧзйӧ войвыв кодзув, кӧн тӧлысь улын висералӧ лым. А чужан муӧй, мамлӧн шонтысь морӧс, а чужан сиктӧй менам кокув вуж. Зэв окота на аддзынысӧ меным, мед сиктын лоас унджык шуда морт, мед унджык лоас бур сьӧлӧма ёрт, мед унджык лоас бур сьӧлӧма ёрт, выль керкаяс мед гоньгӧдасны юрсӧ, да кокньыджыка шедӧдас зіль морт, кыдз олан шудсӧ, сідз и пӧтӧс нурсӧ. Но и сідз водзӧ. Но и кутшӧмкӧ кыв, торъя кыв, кывтэчас, мӧдпӧв йӧвтӧмнас гижысьыс бара жӧ быттьӧ йӧткыштчӧ воддза строфаас вайӧдӧм кывъясысь да водзӧ сӧвмӧдӧ мӧвпсӧ мӧд визьӧн нин. Вот шуам: гортӧ ми воим неважӧн, кӧртавлім службалысь пом, пельпомъяс вывсьыным разим, пӧртчим солдатскӧй погон. Вот. Пӧртчим солдатскӧй. И мӧд строфа заводитчӧ тадзи: пӧртчим да камодӧ пуктім, мед колӧк шойччыштас сэн, гашкӧ и тырмас на шудным, сійӧс не перйывны нэм. Вот пӧртчим солдатскӧй погон, быттьӧкӧ нин точка. Ставыс висьталӧма. Но водзӧ сійӧ сӧвмӧдӧ мӧвпсӧ и заводитӧ тайӧ кывсянь: пӧртчим да камодӧ пуктім, и сэсся нин мӧд визьӧн нуӧдӧ. Ну, пӧртчим, медым шойччыштас, а гашкӧ и сэсся некор нин сійӧс не босьтлыны, да, сійӧ нин оз ковмы миян олӧмын. Действиеыслысь ёна ыджыд вынӧн мунӧм, дыр вӧчсьӧмсӧ тӧдчӧдӧм, предметыслы признаксӧ ёна, предметыслы ёна лӧсялысь признак тӧдчӧдӧм могысь, вермӧны кыкысь шусьыны, повторяйтчыны, и сказуемӧйсӧ артмӧдысь кадакывъяс да кывбердъяс, сказуемӧй пыдди мунысь кадакывъяс да кывбердъяс. И вӧрзьӧдчытӧг сырма-сырма чӧв. Тэ ӧзйы, ӧзйы, менам войвыв кодзув. Батьлӧн мӧвпыс лэбӧ-лэбӧ сідз, со мен керкаын тшупны лечта черӧс, но меным олӧм мыччис мӧдджык чер. Чужан вӧр-ва кыскӧ-кыскӧ миянӧс. Либӧ кадыс сэки вӧлі чорыдысь чорыд, моргис юр весьтын свинеча гым, медбур пиянӧс рӧдина корис чужан му весьтысь разӧдны тшын. Тані ставыс меным мусаысь муса, киӧн малышті тырсялысь шеп, пӧся сывъялі ӧмидз кустъяс. Ну и сідз водзӧ. Гижысьыслы, лирика геройыслы, сёрнитысьыслы тӧдчана ин пасйӧм могысь, петкӧдлӧм могысь колана места, ин тӧдчӧдӧм могысь сійӧ вермӧ унаысь шуны, кыпӧдны и вежӧртаса кывъяссӧ. Места петкӧдлысь, ин петкӧдлысь. Тэрмася ме гортӧ, гортӧ, гортӧ. Тэрмася ме гортӧ, гортӧ, гортӧ. Вот медся тӧдчана, медся колана, да вот кытчӧ, кытчӧ тэрмася. Вот татшӧм уна сикас повтор. И таысь кындзи вермӧ унаысь шуны, повторяйтны и сёрни предмет нимтысь кывсӧ. Сёрни кузяын сійӧ подлежащӧйӧн лоас. Пожӧмъяс, пожӧмъяс, пожӧмъяс. Ӧткодь век пуяслӧн мич. Ӧтмоза тӧлын и гожӧмын. Донаӧй, муслунтӧ видз. Пожӧмъяс, пожӧмъяс, пожӧмъяс. И пасъям, мый тайӧ поэтыс кывбуръясас медся тӧдчана, колана мӧвпсӧ пасйӧм, тӧдчӧдӧм могысь вермӧ кывпӧвъёвтны оз сӧмын торъя кывъяс, кывтэчасъяс, сёрникузяяс, но и четверостишиесӧ ставнас. Ну вот татшӧм, вот казяланныд, кӧні лоас сійӧ жӧ четверостишиеыс мӧдысь. Зарни кыалӧн биын сикт сайын пожӧма яг, киясным ёрта-ёрт киын кыкнанным ньӧжмӧдлам шаг. Пожӧмъяс, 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 ӧткодь век пуяслӧн мич, ӧтмоза тӧлын и гожӧмын донаӧй муслунтӧ видз. Неважӧн чужан му видзны мӧдӧдчис ягвывса зон. Новлӧдлӧ том пограничник пожӧм лыс рӧма погон. Бура видз ылъяс сэні рӧдина-мамтӧ, салдат. Сэсся эн вунӧдлы менӧ, менӧ да пожӧма яг. Пожӧмъяс, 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 ӧткодь век пуяслӧн мич, ӧтмоза тӧлын и гожӧмын донаӧй муслунтӧ видз. Вот аддзан, казялім, ставнас четверостишиеыс. Ӧтиыс вӧлі шӧрас, а мӧдыс помас. И став кывбур пырыс мунӧ тайӧ пожӧм. И весиг погонъяс вот пожӧм лыс рӧмаӧсь. Ну, аддзам, мый зэв уна сикас кывпӧвъёвтӧмӧн вӧдитчӧ тайӧ поэтыс аслас поэтическӧй текстъясын. А экспрессивнӧй синтаксис лыдӧ пырӧ и синтаксическӧй параллелизм, кор кывпӧвъёвтӧны смежнӧй сёрникузяяссӧ, кывтэчасъяссӧ, кор лӧсялӧ кыв артыс, кыв порядок, кӧть мыйтакӧ, неуна мыйтакӧ лӧсялӧ. И найӧ тӧдчӧдӧны бара жӧ текстыслысь смысловӧй содержаниесӧ, кыскӧны вомъёртыслысь, лыддьысьыслысь, адресатыслысь пельсадьсӧ. И Ванеев поэзиялы найӧ сідзи жӧ ёна лӧсялӧны и озырмӧдӧны кывсӧ. Но вот шуам татшӧм: ме парма пи, ме войвыв мулӧн петас. Ме парма пи, ме войвыв мулӧн петас. Синтаксическӧй параллелизм. Дерт, сьӧлӧм йӧй, дерт, муслун сӧстӧм пельтӧм. Тадзан тэчасыс налӧн дзик ӧткодь. Дерт, сьӧлӧм йӧй, дерт, муслун синтӧм пельтӧм. Дзик ӧткодь синтаксическӧй тэчас. Весиг вводнӧй пыртана кывйыс кыкнан юкӧнас, да, повторяйтӧ: дерт, дерт. А сэсся подлежащӧй, сказуемӧй, подлежащӧй нимтан вежлӧг форма эма кыв, сказуемӧй кыв берд, и мӧдас дзик жӧ сідз: сьӧлӧм йӧй, а мӧдас муслун синтӧм пельтӧм. Вот татшӧм тайӧ синтаксическӧй параллелизмъяс. Наука да поэзия — кык чой, наука да поэзия — кык борд. Тэ, кӧка войӧй, кодзув синъяс кусӧд, тэ, эзысь тӧлысь, дзирдъястӧ эн кой, кӧть кывъясыс мӧдӧсь, да, лексика вежсьӧ, но синтаксическӧй тэчасыс ӧткодь. Тэ, кӧка войӧй, кодзув синъяс кусӧд, тэ, эзысь тӧлысь, дзирдъястӧ эн кой. Ас чужан муӧй, мамлӧн шонтысь морӧс да муса чужан кылӧй ловъя лов. Но вот тані бара жӧ тэчасыс, синтаксическӧй тэчасыс ӧткодь. Ну, тайӧ синтаксическӧй параллелизм тыдовтчӧ и кывбуръясысь. Сійӧ видлӧгъяс вӧліны сонетъясысь. Тулысын ловзьӧны каръяс, тулысын мичаммӧ му. Тулысын Юрий Гагарин писькӧдіс космосӧ туй. Муслун — сійӧ югыд сӧстӧм кодзув, тэрыб бордъяс вылын лэбысь вой. Муслун — сійӧ бобув, кокньыд, мича, колана и чӧскыд сьӧлӧм дой. Поэзия кывлы ёна лӧсялӧ и сідз шусяна эпифора. И коми поэтъяс миян зэв тшӧкыда вӧдитчӧны тайӧ приёмӧн. Тайӧ шыяс, кывъяс, кывтэчасъяссӧ повторяйтӧны сёрни юкӧн помас, строка помас. И найӧ сідзи жӧ артмӧдӧны сёрнилысь выразительность, отсалӧны тӧдчӧдны медся колана, медся важнӧй юкӧнъяссӧ, артмӧдны, торйӧн нин артмӧдны колана рифма да ритм. Коми поэтъяслӧн тайӧ зэв тшӧкыда паныдасьлӧ унджыкыслӧн. А вот Ванеев поэзия кывлы эпифораӧн вӧдитчӧмыс оз ёна лӧсяв. Шуам, сонетъясын сійӧ дзикӧдз оз паныдасьлыны. Сійӧ мӧд ногӧн рифмуйтӧ и мӧд ногӧн артмӧдӧ ритмсӧ. Но кывбуръясысь позьӧ аддзыны вот тайӧ приём, эпифора приём, кор строка помас шуӧма ӧти и сійӧ жӧ кыв. Но и весиг кывбуръясас найӧ оз ёна тшӧкыда паныдасьлыны. Вайӧда ӧти видлӧг, вот тані тыдовтчас кӧли, кӧли кыв, кӧли, тайӧ Ванеев пыртӧ диалектнӧй кыв кӧли, сійӧ аддзылі нимкодяси, аддзылі нимкодяси. А кывъясыс татшӧмӧсь. Ме ӧд талун шонді петӧм кӧли, то есть аддзылі нимкодяси. Вӧр-ваыскӧд воча вӧлі, воча, воча, кыдзи муса ёрткӧд, кодкӧд важӧн торъявлывлім коркӧ. Тӧвр улысь ми садьмим талун кӧли. Пипу коръяс пӧвстын узьӧм-вӧлӧм, буретш сэні сералігтыр ловзис, но бур серам ывласӧ эз повзьӧд, лэбачьяслысь чеччӧмсӧ ме кӧли. Сьыланкывсӧ налысь кывзі чӧла, аддзылі, кыдзи ичӧт тэрыб пыста гӧгыльтӧдіс турун вылысь лысва, быдӧнӧс оз чуймӧд, мый ме кӧли. Но ме талун шуда мортӧн вӧлі, паныдасьлі быттьӧ муса ёрткӧд, кодкӧд важӧн янсӧдчывлім коркӧ. Вот аддзанныд, кымынысь тані кӧли, кӧли, и сійӧ вӧлі строка помас. Ну и дерт, сёрнитысьыслы колана мӧвп вынсьӧдӧм, тӧдчӧдӧм могысь поэзия текстъясас пыртӧ оз сӧмын кыпӧвъёвтӧмъяс уна сикас, но и синонимъяс, тшӧтш и контекстуальнӧй, матын вежӧртаса кывъяс, не сӧмын синтаксическӧй, но и лексическӧй. Вын эбӧс мортлысь ӧшкывлісны тан, ме, гашкӧ, кужис сямысьӧдз эг во, но серам туйӧ ог жӧ медым ло. Пӧсь лола тулыс ставсӧ нюлӧ-сывдӧ, батьлысь сямсӧ, кужӧмсӧ эг босьт. Ну и сідз водзӧ. Ванеев сонетъясас, кывбуръясас тшӧкыда вӧдитчӧ антитезаӧн, коді тшӧтш пырӧ синтаксическӧй фигураяс лыдӧ. Сылӧн антитезаыс мыджсьӧ, подуласьӧ антонимъяс вылӧ, кор образъяс предметъяссӧ, лоӧмторъяссӧ паныд сувтӧдӧ. И найӧ отсалӧны гижысьыслы стӧчджыка, бурджыка серпасавны колана предметъяссӧ, лоӧмторъяссӧ, действиеяссӧ, налысь признакъяссӧ паныд вежӧртаса кывъяс пыртӧмӧн. Но вот шуам татшӧм. Менам ставыс вӧлі, и друг ӧти здукӧн ставсӧ вошті. Сӧмын заводиті мича вӧт вӧтавны, и вӧтыс воши. Тадзан ставыс вӧлі, и нинӧм эз ло, ставыс воши. Заводиті вӧтсӧ вӧтавны, и вӧтыс воши, да, антитеза. Антонимъясыс пырджык бергалӧны Ванеевлӧн ӧти и сійӧ жӧ сёрникузялӧн. И тайӧ торйӧн нин вынсьӧдӧ налысь вежӧртассӧ. Экспрессия, экспрессивнӧя восьтӧны сёрнитысьыслысь мӧвпсӧ. Но вот татшӧм кывъяс. Тан ставыс ас, и ставыс тӧдтӧм дзик. Ас тӧдтӧм. Ӧти сёрникузялӧн. Оз лэбав гожся рытын сьыланкыв, ӧд том и пӧрысь телевизор пленын. Бара жӧ вот орччӧн сулалӧны том и пӧрысь. И тӧлысь дзебсьӧма, и гӧгӧр син ни пель, и сапсьӧд рӧма пӧльтӧ чизыр тӧв, чизыр войтӧв, и сӧмын еджыд кӧр оз уськӧд эбӧс, да синтӧм турӧб розьӧдӧмӧн лэбӧ, сьӧд, еджыд. И асъя морт Ме рытъя лӧнькӧд ладма, асъя морт и рытъя лӧнь. Тоже ӧти сёрникузяын. Жар кадӧ овлан ыркӧдана руӧн, а кӧдзыд дырйи шоныд кывъяс шуан, мый некор, некор мем эз шулы мӧд. Ну вот тані ӧти и сійӧ жӧ сёрникузяын, тайӧ ставнас ӧти сёрникузя, жар, ыркӧдана, и сэні жӧ кӧдзыд, шоныд. Ну и сідз водзӧ. Ещӧ тӧдчӧдам сійӧ, мый Ванеев поэзия кывлы зэв лӧсяланаӧсь сёрникузяяс, кодъясын кыкнан сюрӧса юкӧд пыддиыс мунӧны нимтан вежлӧга эма кывъяс. Найӧ зэв дженьыда, зэв уна тор йылысь вермӧны юӧртны. Найӧ нимтӧны и сёрни предметсӧ, и сетӧны тайӧ сёрни предметыслы предикативнӧй признаксӧ. И сэк жӧ донъялӧны подлежащӧйас нимтӧм предметсӧ. Вот шуам, сӧдз серӧктӧмыд эзысь быд кыв зарни, серӧктӧм эзысь быд кыв зарни. Наука да поэзия — кык чой, наука да поэзия — кык борд. Ну, ваявим тайӧ кывъяс. И та дырйи сказуемӧйсӧ гӧгӧрвоӧдӧм, сылысь вежӧртассӧ восьтӧм, векньӧдӧм могысь зэв тшӧкыда быть коланаӧн овлӧ определение, медым гӧгӧрвоӧдны да подлежащӧйас нимтӧм предметсӧ. И татшӧм тэчасъясас сёрнитысьыс паськыд мӧвпсӧ восьтӧ зэв пыдісянь, но дженьыда, этша кывъя синтаксическӧй тэчасӧн. И татшӧм тэчасъяссьыс зэв тшӧкыда тыдовтчӧ дзебаса ӧткодялӧм, да, сідз шусяна скрытое сравнение, дзебаса. Некутшӧм ӧткодялан кывъяс сэні абу, а вот ми вежӧртассьыс аддзам. И татшӧм тэчасъяс бара жӧ отсалӧны артмӧдны и аслыспӧлӧс ритм, и аслыспӧлӧс рифма. И зэв тӧдчанаӧсь налӧн лоӧны определениеясыс. Вот шуам, ме парма пи, ме войвыв мулӧн петас, ме пи, да, но абу прӧстӧ мый ме пи, но ме парма пи. И вот тані определение зэв тӧдчана. Ме абу прӧстӧ петас, да, а войвыв мулӧн петас. Вот аддзан, кутшӧм дженьыда, зэв уна тор йылысь сійӧ вермӧ юӧртны, да, мый ме войвылын чужи, быдми и сідз водзӧ, мортӧдз вои. Либӧ ме коми гижысь, ме абу прӧстӧ гижысь, а ме коми гижысь, сёрниа нин чужлі. Ме тувсов морт, и синвамӧ ог чукӧрт, дерт, кольӧм лун-вой визувтӧм нин ва, дерт, кольӧм лун-вой сотчӧм и шом да са. Дерт, сёрнитысьлӧн могыс абу шуны, мый ме морт, сійӧ сідз гӧгӧрвоана. Та могысь оз ков лӧсьӧдны сёрникузясӧ. Но сылӧн могыс висьтавны: ме тувсов морт. А тайӧ определение ставсӧ юӧртӧ, да, тувсов сійӧ кутшӧм, абу тӧвся ни, абу арся, пемыд арся. А тувсов морт, кутшӧм сылӧн руыс, да, мый сійӧ лов вылас кутӧ тайӧ кадӧ, тувсов морт. Кольӧм лун-вой сотчӧм шом. Лун-войыс абу прӧстӧ шом, да, сотчӧм. Кодысь сэсся нинӧм нин оз ло. И лун-войыс кольӧма нин. Ну, либӧ ми вайӧдлім татшӧм кывъяс нин. Ас чужан муӧй мамлӧн шонтысь морӧс, да муса чужан кылӧй ловъя лов, ас чужан кылӧй ичӧтик сӧдз шорӧй, ас чужан сиктӧй менам кок вуж. И сідз водзӧ. Вот аддзан, зэв дженьыда сёрникузяяс юӧртӧны зэв ыджыд мӧвп йылысь, восьтӧны зэв пыді мӧвп. Вот тайӧ сідз шусяна биноминативнӧй сёрникузяяс, ми шуим подлежащӧй, сказуемӧй, кыкнан сюрӧса юкӧдсӧ петкӧдлӧма нимтан вежлӧга эма кывйӧн. Биноминативнӧй сёрникузяяс. И найӧ тшӧкыдӧсь и кывбуръясас. Кольӧм лунъяс, абу кусӧм кодзувъяс, некыдз найӧс вунӧдны оз позь. Локтан лунъяс, югыд мича кодзувъяс, видза олан, локтысь, шуда во. Джын сиктыс рӧдвуж, лыдтӧм чой да вок, но и сідз водзӧ. И зэв аслыспӧлӧс тэчасъяс Ванеевлӧн артмӧ, кор нимтан вежлӧга эмакыв сказуемӧй дорас, нимтан вежлӧг формаыс босьтӧ сказуемӧйлысь функция, и сы дорӧ йитчӧ определительнӧй придаточнӧй. Вот ми шуим, мый определениеяс зэв тӧдчана, зэв колана, зэв ыджыд юӧр найӧ восьтӧны, висьталӧны. Но и признаксӧ вермӧ восьтны определительнӧй придаточнӧй пыр весиг. И тайӧ придаточнӧйыс, дерт, ёна стӧчмӧдӧ сказуемӧйяс нимтӧм предметыслысь вежӧртассӧ. И татшӧм ногӧн сійӧ стӧчджыка серпасалӧ подлежащӧйнас петкӧдлӧм сёрни предметсӧ. Вот тадзи кыдзи. Чужанін менам паськыд Россия, кӧні лымъя республика эм. Чужанін Россия, да, сэні нин определение паськыд Россия. Но и ещӧ сы дорӧ йитчӧ определительнӧй придаточнӧй Россия. Кутшӧм? Кӧні лымъя республика эм. Вот татшӧм ногӧн восьтӧ подлежащӧйяс нимтӧм предметсӧ, чужанінсӧ, да, тані. Тайӧс кӧ босьтім. И татшӧм сёрникузяясас, вот татшӧм биноминативнӧй сёрникузяясас субъектнас унаысь овлӧ вом ёртыс. И сы вӧсна подлежащӧй пыддиыс мунӧ тэ ним вештас, а оз эмакыв, нимтан вежлӧга эмакыв. Но и тані ӧти кывйӧн зэв дженьыдика бара жӧ гижысьыс кужӧ восьтны, серпасавны вом ёртсӧ, тӧдчӧдны сылысь донсӧ, лирика герой олӧмас сылысь тӧдчанлунсӧ и коланлунсӧ. Зэв экспрессивнӧй, выразительнӧй сёрни артмӧ. Тэ менам шудӧй-шогӧй, тӧждӧй-могӧй, тэ менам синмӧй-пельӧй, кокӧй-киӧй, аддзанныд, тэ вом ёрт, да? А эмакывъясӧн сэтшӧм паськыд тырвыйӧ характеристика сетӧма, коді тэыс. Тэ менам шудӧй-шогӧй, тӧждӧй-могӧй, тэ менам синмӧй-пельӧй, кокӧй-киӧй, то есть ставыс, да, менам олӧмын. Тэ шонді, сӧмын менӧ тэ эн югдӧд, тэ кодзув, но эн меным дзирдтӧ кой, тэ льӧмпур оз, но апавлісны мукӧд. Тэ зарава, мый тюрӧ дойдӧм кыддзысь, тэ тусов дзоридз вылысь ӧктӧм ма, тэ ма, да. Но вот аддзанныд, определениеясыс мый йылысь юӧртӧны, да. Либӧ паныд сувтӧдана кывъяс водзӧ мунӧны. Тэ кодзув, но эн меным дзирдтӧ кой. Тэ льӧмпур оз, но апавлісны мукӧд. Тэ зарава, но коді тюрӧ дойдӧм кыддзысь нин, да. Но и сідз водзӧ. Но и дерт, лирика геройлысь кывбуръяс, сонетъяс субъектлысь пытшкӧсса, ловвывса состояниесӧ, физическӧй состояниесӧ восьтӧм могысь поэтыс, кывбуралысьыс унаысь пыртӧ морттӧм сёрникузяяс. И яндзим сэк, мый гортын этша олі. Но ми вайӧдлім нин, да, мый тані субъектыд сетан вежлӧг формаӧн лоӧ. Мем пыскыль кыла кывбур гижны яндзим. Кӧть нимкодь, дерт, кор сьӧла матӧ локтӧ, но стӧча инмысь ружьеӧс ог ӧкты. Медым долыдджык вӧлі овнысӧ, мелі тулыслысь вайи лов шысӧ. Тшӧтш и йирмӧг, и пӧсь лои мем, но и сідз водзӧ. Но и дерт, зэв унаысь лирика геройӧс кытшалӧ вӧр-ва, и вӧр-ва, ми шуим, сійӧ зэв тӧдчана тор сылы, и сы вӧсна, дерт, вӧр-ва, вӧр-ва состояние кывбуръясысь ми вермам унаысь аддзывны, сонетъясысь. Но и вӧр-ва состояние петкӧдлӧм могысь миянӧс ин миянӧс кытшалысь инлысь состояние петкӧдлӧм могысь, бара жӧ пыртӧ морттӧм сёрникузяяс. Кӧть ывлаын гындысьӧ турӧб, важ керкаын шоныд да лӧнь, парма вӧрын гу кодь вӧлі пемыд. Экспрессия, субъективнӧя донъялан вежӧртассӧ серпаса литератураын тшӧкыда восьтӧны ӧткодялӧм, сравнениеяс пыр. Иванеевлы тайӧ ӧткодялӧмъясыс, сравнениеясыс зэв ёна лӧсялӧны. Мортӧс, вомъёртӧс, налысь вӧчӧмторъяссӧ, действиеяссӧ, состояниеяссӧ ловтӧм предметъяс восьталігӧн, донъялігӧн, сійӧ зэв тшӧкыда шыӧдчӧ вӧр-ва дорӧ. И дерт, тайӧ кывбуралысьыс зэв бура тӧдӧ, радейтӧ вӧр-васӧ. Ӧд сійӧ чужліс да быдмыліс зэв мича местаясын, и велавліс и пыдди пуктыны да донъявны вӧр-ваыслысь мичлунсӧ, вӧр-ваыслысь озырлунсӧ. И сэн и кывбуръясас тыдовтчӧны вӧр-ва да коми морт костысь зэв топыд йитӧдъяс. Наысь унаысь позьӧ аддзыны вӧр-ва, сэні овлысь лоӧмторъяс, быдмӧгъяслысь олысьяссӧ, олысьяссӧ серпасалӧм. Кужӧ аддзыны, донъявны быд поснитор, став вежсьӧмсӧ вӧр-васьыс. И кужӧ ӧткодявны мортлы лӧсялана кутшӧмкӧ признакъяскӧд, морт олӧмын лоӧмторъяскӧд, морт характерын кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслӧмъяскӧд. И сылӧн, Ванеевлӧн, артмӧны зэв виччысьтӧм аслыспӧлӧс ӧткодялӧмъяс, кодъяс абуӧсь мукӧдлӧн. Найӧ гижысьыслы отсалӧны зэв стӧча восьтны ассьыныс могъяссӧ, тӧдчӧдны мӧвпъяссӧ, артмӧдны зэв выразительнӧй, зэв экспрессивнӧй сёрни. И поэзия текстъяссӧ лыддигӧн син водзаным сувтӧны яръюгыд, вунӧдлытӧм, вежӧрӧ дыр колян серпасъяс. Но вот шуам, кор тӧлысь ӧшалӧ кыдз йиа сӧчӧн, тӧлысь кыдз йиа сӧчӧн. Печора весьтын кодзув йӧгзьӧ чӧв. А пӧльӧй шойӧдз мудзӧма жӧ вӧлі, но сӧдз ва чибльӧг меным мыччис чӧла. Мед ловзи ме, кыдз зэрӧм бӧрын шеп. Вот аддзанныд. Ме мед ловзи, да, мудзӧм бӧрын. Кыдз зэрӧм бӧрын шеп. Ну и татшӧм ӧткодялӧм некутшӧм миян поэтлӧн абу. Эз кыввораӧсь вӧвны пӧльяс миян, а зумышӧдз, зумышӧсь, кыдз тӧвся парма вӧр. Кор чӧскыд руӧн кольмӧдлывлӧ сынӧд, кор вильыш ытва вӧзйӧ мич да вын, кор юква кӧрӧн ӧвтӧ бипур тшын, кыдз лечкысь сьӧла ловным мездмӧ мынӧ. Вот аддзанныд, кор кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс, сьӧкыдторъяс, и ловным кыдз мездмӧ, кыдз лечкысь сьӧла ловным мездмӧ мынӧ. Рам мелі биӧн ойдас кӧка вой, льӧм дзоридз быгйӧн ыпнитлас июньын, сэк чужан вӧр-ва быттьӧ шаньмӧм ныв, выль кӧсйӧмъяс сэк бордъясьӧны уна. Чужан вӧр-ва быттьӧ шаньмӧм ныв. Аддзанныд, кыдзи. Эм виччысьӧмлӧн аслыссикас кӧр. Зэв аслыспӧлӧс, видзӧдӧй, кывзӧ обращение, ӧткодялӧм. Эм виччысьӧмлӧн аслыссикас кӧр, кын пув кодь шома, кушман вуж кодь курыд. Вот татшӧм виччысьӧм, да, кор ми мыйкӧ кодӧскӧ ёна виччысям. И пулысь кияс вӧрзьӧдыштны полан. Дзик ловъя лов моз пасьтасьӧм пуыс, жаль. Вот аддзанныд, пуыслӧн кияс и дзик ловъя лов моз пасьтасьӧм пуыс, жаль. Но либӧ кывбуръясысь татшӧм: «Муслун ытва кодь овлӧ, овлӧ лысва кодь рам. Сійӧс сьӧлӧмад новлан, сійӧ ёсьтывлӧ сям, кодлӧн дзоридза шальыс, кодлӧн дона быд кыв, платтьӧ кыа кодь алӧй, кокни бобув кодь ныв. Муслун ытва кодь овлӧ». Ытва кор ставыс ойдӧ, да, ва бузгӧ. И овлӧ лысва кодь рам. Ну, шуам, татшӧм ещӧ. Олӧмыс овлывлӧ енэж кодь лӧзӧн, жугыльтчӧм оз кӧвъясь нем, пужйысь он кынмы, и зэрысь он кынмы, и зэрысь он дӧзмы, тэнӧ кӧ радейтысь эм. Олӧмыс овлывлӧ енэж кодь лӧзӧн, да. И енэж овлӧ разнӧй. И олӧмыс овлӧ разнӧй. Но ми зэв бура тӧдам, енэжыс кӧ лӧз, да, кутшӧм сэки поводдя, кутшӧм сэки состояние. И вот мортлӧн олӧм тоже овлӧ сэтшӧмӧн жӧ. Ну и сёрнитысь зэв бура кужӧ донъявны да аттьӧавны чужан мусӧ, вӧр-васӧ. Вот ми шуим, вӧр-ваыс ставыс ловъя. Ну и Ванеев текстъяс юӧртӧны. И вот сонетъясысь ми аддзам, мый ми чужан мулы уджйӧзаӧсь кувтӧдз, и мамлы, коді сетіс олӧм кинь, и вӧр-валы, кӧн мичмис оланін, код бурдӧдлывлӧ дой, и мозынлы, код шуньгӧ кыркӧ тшувті, ми уджйӧзаӧсь чужан мулы, и турунлы, код бурдӧдлывлӧ дой, и тӧлысьлы, код югдӧдлывлӧ вой, и валы, мый ми сюкӧсь косьмиг юлім, сюкӧсь гош косьмиг, да, диалект. Ну вот, татшӧм ногӧн, татшӧм кывъясӧн сійӧ аттьӧалӧ чужан му, чужан мунымӧс, вӧр-ванымӧс. Ну и дерт, экспрессия петкӧдлӧм могысь Ванеев аслас текстъясын вӧдитчӧ пыртана кывъясӧн. И медводз сэтшӧмъясӧн, кодъяс висьталанторсӧ эмоциональнӧя донъялӧны, юӧртӧны сьӧлӧмкылӧмъяс йылысь, и на лыдын медся тшӧкыда паныдасьлӧ майбыр кыв. Дерт, войвыв крут, и тӧвлӧн джагйыс зэлыд, но и тулыс миян овлӧ торъя мелі. Сэк Коми муын майбыр, сьыв да ов. Юр весьтсьыс, майбыр, кымӧртор оз чайт, и чукйӧн булькйӧ нимкодьыс и радыс, майбыр. Ме кодь кӧ, майбыр, пӧръявны зэв кокньыд, кыдз аслым ме ог эскы, эска тэд. Майбыр жӧ нин, гажа тулыс, вежа паськӧм чужан мулысь. Майбыр, тулыс, гажа тулыс, вай эн тэрмась, дырджык сулышт. Ну вот тайӧ майбыр кыв зэв унаысь тыдовтчӧ. Ну и ми шуим нин, Ванеевлӧн лирика герой висьталӧ сӧмын бура тӧдса торъяс йылысь, мый бура тӧдӧ, мый ёна эскӧ, и сы вӧсна текстъясысь позьӧ аддзыны дерт пыртана кыв, буретш татшӧм модальнӧй вежӧртаса, да, коді отсалӧ эскӧдны, коді отсалӧ вынсьӧдны олӧмсьыс лоӧмторъяссӧ, предметъяссӧ, зэв бура тӧдӧмсӧ. Дерт, ылӧдз нималӧны гырысь юяс. Дерт. Зэв бура тӧдам, да? Дерт, менам эськӧ мӧдджык овлӧм-вылӧм, но водз жӧ пырӧ пелям колип сьылӧм, мед синмӧй воссис, чуксалысь оз ков. Дерт, вермас лоны, войвыв лоас шоны, дерт, вермас лоны, йӧлӧн зэрны мӧдас, дерт, ковмас коркӧ ӧти кывйӧ воны, но и сідз водзӧ. И ёна этшаджык Ванеев текстъясын стӧча тӧдтӧм, чайтӧм петкӧдлысь, гашкӧ, пыртана кыв. Сонетъясын тайӧ ни ӧтчыд оз паныдасьлы, гашкӧ. А кывбуръясын, ну, некымынысь эм. И кодкӧ, гашкӧ, ӧзтас югыд кодзув, а мӧдлӧн, гашкӧ, пемдас синъяс водзын. И завидьтыны меным, гашкӧ, позьӧ, кӧть татшӧм муслун дойдлас водзӧ. Ну и ми аддзам, мый Ванеев поэтическӧй текстъясын серпасалӧ оз сӧмын олӧмсьыс лоӧмторъяс, кутшӧмкӧ предметъяс, налысь признакъяссӧ, но и пыр Ванеев поэзия текстъясысь тыдовтчӧ на дінӧ субъективнӧй отношениеыс, предметъяссӧ, ловъяловъяссӧ донъялӧмыс. Ну и тӧдчӧдам, мый сёрнитысьыс, лирика геройыс, сійӧс кытшалысь йӧзсӧ, ловтӧм предметъяссӧ донъялӧ пыр зэв бур боксянь, зэв ошкӧмӧн. И та могысь пырджык вӧдитчӧ бур, шань, авъя, муса, сё муса кывбердъясӧн. Ми шуим, мый шань кывбердын сійӧ нин текстысь текстӧ вуджӧ. Ме талун гортысь муна, но оз кольльӧд сё муса мам. А радейтана мортыд Енмысь бур, ӧд музыка — шань мортлӧн лэбзян борд. И кӧсйӧмъясным челядь нюмкодь шаньӧсь, и муса войтыр кынмӧны на сэн, муса войтыр, рам, мелі биӧн ойдас кыка вой. Но и сідз водзӧ. И вот быд пӧрйӧ вот сылӧн татшӧм бур боксянь положительнӧй донъялӧм. Йӧзсӧ, предметъяссӧ, лоӧмторъяссӧ бур боксянь донъялӧм. А абу бур боксянь донъялӧмыс, негативнӧй донъялӧмыс, сӧмын паныдасьлӧ ӧтчыдысь. И сійӧ зоссяна сёрникузяӧ пыртӧма, и сёрнитысьыс кӧсйӧ, мед татшӧм торйыс сэсся эз ло, да? Татшӧмъясыс сэсся эз лоны. И сӧмын ӧти мӧвпысь кувны кокни, мый мустӧм войтыр оз нин сэсся лоны, и менӧ дойдны оз судз гыж ни пинь. Мый мустӧм, да? Но эм йӧй кывберд, донъялысь кывберд, но сійӧ некутшӧм негативнӧй рӧм оз пырт, а небыда бур боксянь восьтӧ висьталан предметсӧ, да, корсюрӧ ми и торъя шуан ногӧн вӧдитчылам тайӧ кывнас, кор ми некутшӧм видан негативнӧй рӧм ог сетӧй тайӧ кывйыслы. Но йӧйыд, виччыся, мый видзӧдласыд шань нюмӧн ойдас. Дерт, сьӧлӧм йӧй, дерт, муслун синтӧм-пельтӧм, а радейтана мортыд Енмысь бур. Но и сідз водзӧ. Экспрессия сёрниӧ артмӧдӧмын зэв тӧдчана ин босьтӧны и шыӧдчӧмъяс. Найӧ отсалӧны восьтны сёрнитысьыслысь вомъёрт дорас отношениесӧ, эмоциональнӧя донъявны сійӧс, эмоциональнӧя донъявны вомъёртсӧ. И шыӧдчӧмъясыслы лӧсялӧны уна сикас эмоциональнӧй рӧм. Сёрниын, быдлунъя сёрниын шыӧдчӧмъяс нуӧны медводз кык шӧр функция, тайӧ шыӧдчана, контакт лӧсьӧдана либӧ апеллятивнӧй да субъектнӧй экспрессивнӧй. Поэзияын, дерт, медводз найӧ кутӧны донъялана функциясӧ. Медводз петкӧдлӧны вомъёрт дорас, ми шуим, уна сикас отношение, а оз прӧстӧ нимтыны вомъёртсӧ. Найӧ юӧртӧны, шыӧдчӧмъясыс, и радейтӧм, и лелькуйтӧм, и меліалӧм, и жалитӧм, и пыдди пуктӧм йывсьыс. И Ванеев сонетъясын лирика геройыс пырджык шыӧдчӧ медматыс морт, радейтана ань дорас. Шыӧдчӧмъяс пырыс сёрнитысьыс восьтӧ ассьыс радейтӧмсӧ, сьӧлӧм кылӧмъяссӧ, ловвывса состояниесӧ и эрдӧдӧ вомъёрт дорас ассьыс отношениесӧ. И дерт, лирика герой сёрнитысь шыӧдчӧ медся матыс йӧз дорӧ. И мый шыӧдчӧ медся матыс морт дорӧ, медся матыс йӧз дорӧ, тайӧс ещӧ и тӧдчӧдӧ «ӧй» инданасалан суффикс пыртӧмӧн либӧ «менам» ним вештас вайӧдӧмӧн, ещӧ на матыстӧ, да, гомъёртсаыс дорас. И таӧн вынсьӧдӧ эмоциональнӧй рӧмсӧ. Ме кӧсъя, дона Костусь, менам нылӧй, мед аски ме тэд шогми отсӧг вылӧ. Менам и нылӧй, да, абу просто ныл. Тэ авъя мортӧй сьӧлӧм битӧ лыддзав. И горт олысьӧ пӧри, муса аньӧй, и пукала тэ водзын чӧв да рам, муса аньӧй. Эн майшась, донаӧй. И лӧня шаня узь да вӧтав свет вылас медся мича вӧтъяс. Ну, сёрнитысьыс гомъёртсӧ донъялігӧн шыӧдчӧмъясас вайӧдӧ, шыӧдчӧмъяс пыддиыс вайӧдӧ донъялана кывъяс и либӧ тайӧ донъялана кывъясыс определение пыдди мунӧны, либӧ асьныс асшӧра вермасны лоны шыӧдчӧмӧн. Ми тэкӧд кыкӧн, дона мортӧй менам, эг пидзӧсчаньӧн усьӧй шогсӧ веным и нюмъялам, кор енэж югыд лӧз. А вот тайӧ сёрникузяын: эн майшась, донаӧй, и лӧня шаня узь. Но вот тані нин донъялана кывйыс ачыс лоис шыӧдчӧмӧн. А бурыс шаньыс ловъя шысӧ сетас, тэ сӧмын эскы, менам муса ань. А тані донъялана кывъясыс, ну вот, содтысьӧны шыӧдчӧм петкӧдлысь кыв дорас. Муса, дона ань. И вӧтавла ме том дыр кадся вӧтъяс, мый, мусаӧй, тэ мичаник да том, мусаӧй. А тані вот донъялана кыв берд ачыс мунӧ определение пыдди. Ну, вот татшӧм уна ногӧн сійӧ вӧдитчӧ шыӧдчӧмъяснас. Ну и дерт, шыӧдчӧмъяс пыддиыс мунӧны и вӧр-ва объектъяс, и вӧр-ваын лоӧмторъяс, и торъя инъяс, и сутки юкӧнъяс, и космическӧй объектъяс, ну и сідз водзӧ. И вӧр-васӧ пыдди пуктӧм йылысь унаысь тӧдчӧдӧ тайӧ объектъяс да лирика герой костсьыс матыслунсӧ. Тэ гызян-пузян войвывйӧ саридз, кор регыд кежлӧ пӧртчан сӧник-тась. Тэ, кӧка войӧй, кодзув синъяс кусӧд, тэ эзысь-тӧлысь дзирдъястӧ эн кой. Локтысь асыв, лачаӧс эн жугӧд, вадьмӧм кыа, койышт ӧти югӧр, мед мунас миян сьӧлӧм пыр. Ну и ми шуим нин, мый донъялана кывъясыс Ванеевлӧн пыр зэв бур боксянь донъялӧны. И шыӧдчӧмъясас тшӧтш. И зэв тӧдчана, мый тайӧ кывбуралысьыслӧн, тайӧ поэтыслӧн абуӧсь кодӧскӧ зывӧктана, серагтана, кедзувтана шыӧдчӧмъяс. И вомъёртсӧ пыдди пуктӧ и радейтӧ, и ставыслы эскӧ. Тайӧ зэв ясыда тыдовтчӧ. Ну и дерт, серпаса литератураын и медводз поэзияын зэв тӧдчанаӧсь пунктуация пасъяс. И на пиын тӧдчана ин босьтӧ тире, сійӧ отсалӧ гижысьыслы вынсьӧдны висьталысьыслысь мӧвпсӧ, сёрнитысьыслысь мӧвпсӧ, тӧдчӧдны пыді мӧвпсӧ, мыйкӧ виччысьтӧмтор йылысь юӧртны, лыддьысьлысь пельсадьсӧ кыскыны торъя юкӧнъяс вылӧ. аддзыны, казявны текст сайса юӧрсӧ. Ну и Ванеев сонетъясын овлӧ зэв колана. Ну вот, шуам. Мем мортыс жаль, друг конъясьлас кор муслун, сідз пӧръялас, и вот тані тире, кӧть ачыд асьтӧ ви. Сьӧд кымӧр кӧть и волас, и тире, регыд мунас. Ну и зэв тӧдчана Ванеев поэзияын уна чута пас, сійӧ жӧ, кыдзи Тимин зэв на радейтӧ вӧдитчыны тайӧ пасӧн. И уна чута пасыс, тайӧ пунктуация пасыс, уна чутыс поэзия кывйын зэв уна тор йылысь юӧртӧ. Сійӧ вермӧ юӧртны и помасьтӧм мӧвп йылысь, и мӧд мӧвпӧ выль визьӧ кежӧм йылысь, виччысьтӧм мӧвпӧ вуджӧм йылысь, вермӧ юӧртны и майшасьӧмъяс, и паныд вежӧртаса висьталӧмӧ вуджӧм йылысь, и лыддьысьыслы лирика геройыскӧд ӧтвыв аслыс мӧвпыштны позянлун сетӧм йылысь. Ну и шуим, Ванеевлӧн тайӧ зэв уна. Вот кор кутанныд лыддьыны поэтическӧй текстъяс, вот, обратитӧ внимание, найӧ синмад пыр жӧ шыбитчӧны. Ну вот некымын видлӧг. Йи вылын юсьяс. Йӧймисны-ӧ мыйӧ да тэрмасисны татшӧм водз, ӧд тувсов шонді оз на войтав выйӧн, а юсьыдлӧн пӧръясьӧмыс шоч. И ловзьывліс Куратовнымлӧн муза, и Комиын поэзияыс эм, и вот сэсся сійӧ таӧн помалӧ и корӧ мӧвпыштны и лыддьысьӧс, да. Аслам муысь ылын, со татчӧс сынӧд онялысь да шань, а Комиын оз тӧдны налым сылӧн, сэн турӧблӧн на ойзӧмыс эз ланьт. Ме аслам муысь зэв ылын, и вот сэсся сійӧ вуджӧ мӧд визьӧ, мӧд мӧвпӧ. Ой, олӧм, олӧм. Мукӧдыс тай сонӧ нэм чӧжыс чискӧ тшына сера помӧн да оз и пестыв ассьыс сьӧлӧм ви. Ой, олӧм, олӧм. Вот мӧвпалӧмӧн нимтіс сёрни предмет и сэсся заводитӧ мӧвпавны сы йылысь. Ну и сідз водзӧ. И сонет помын кӧ, либӧ кывбур помын сувтӧдӧма тайӧ пунктуация пассӧ, сійӧ юӧртӧ мӧвп помасьтӧм йывсьыс, мый став лоӧмторйыс сэсся текст саяс. И вот тайӧ зэв аслыспӧлӧс юӧр. Пунктуация пас пырыс юӧртӧ. Тэ сӧмын эскы, эскы, мый ог усь ме. И вот тайӧ помасьӧ. Тадзи сӧмын эскы, эскы, мый ог усь ме. И вот эскы и мӧвпав, и вот сэсся мый сэні ставыс лоӧ, ставыс лоас бур, да. Ну и сідз водзӧ. Сідзкӧ, Ванеев экспрессия петкӧдлӧм могысь выразительнӧй средствоясӧн вӧдитчӧм могысь вӧдитчӧ зэв уна сикас синтаксическӧй тэчасӧн, уна сикас синтаксическӧй средствоӧн. И ставыс отсалӧ тырвыйӧ восьтыны колана мӧвпсӧ, пӧртны олӧмас ассьыс мӧвпъяссӧ, артмӧдны аслыспӧлӧс зэв выразительнӧй сёрни, зэв выразительнӧй кыв. Но и ми аддзам, мый медся лӧсялананас Ванеевлӧн поэзия лоӧ быд сикас кык пӧв йӧвтӧм. Повтор. Ми аддзылім быд сикасыс. И зэв бура сійӧ кужӧ тэчны кывбуръяссӧ, сонетъяссӧ кык пӧв йӧвтӧмсӧ пыртӧмӧн. Но и ми аддзам, мый зэв тшӧкыда сійӧ вӧдитчӧ «ме» ним вештасӧн сёрнитысьсӧ, лирика геройсӧ тӧдчӧдӧм могысь. Ну и ещӧ пасйылім, мый зэв уна и сложнӧй сёрникузя, быдсикас сложнӧй сёрникузя, но нинӧм сійӧ оз сьӧктӧд. И ставыс артмӧ зэв ясыда, зэв бура, ми вермам аддзыны, гӧгӧрвоны гижысьлысь мӧвпъяссӧ, сьӧлӧмкылӧмъяссӧ и кыдзи сійӧ тӧдчӧ лыддьысь вылӧ. Но и вот тайӧ став сёрникузянас, кодӧс ми ӧні вайӧдім тіянкӧд, и синтаксическӧй тэчаснас позьӧ вӧдитчыны и чужан кыв, коми кыв велӧдан урокъяс вылын, велӧдчысьяскӧд позьӧ шыӧдчыны кывбуръяссӧ кывбоксянь видлалӧм дорӧ и литература урокъяс вылын, и кыв урокъяс вылын. Сетны гортын видлавны кутшӧмкӧ сонет, кутшӧмкӧ кывбур, либӧ сонетысь, кывбурысь корсьны кутшӧмкӧ торъя тема вылӧ видлӧгъяс, вот мый велӧдам, сложнӧй сёрникузя ли, антонимъяс ли, синонимъяс ли, ӧтсяма юкӧдъяс ли, ещӧ кутшӧмкӧ тема велӧдам. Сійӧ позьӧ видлавны гортын, урокъяс бӧрын. Но и тайӧ отсалас поэзия текстас бурджыка пырӧдчыны, пыдісяньджык гӧгӧрвоны сійӧс и налысь кывсӧ, поэзия кывсӧ. И отсалас сӧвмӧдны велӧдчысьяслысь гижӧда и вомгора сёрнисӧ сӧвмӧдны. Но и, дерт, наверно, отсалас содтыны кыв дорӧ интереснысӧ. Зэв ыджыд аттьӧ ставлы и став бурсӧ тіянлы.